lelei, e lelei, e lelei tele le Atua, e lelei a le Atua i taimi uma lava, e lelei a le Alii. Ia, viia le Alii. Faafetai i le Atua i lenei taeao, faafetai i le Atua i lenei aso fou, faafetai i le Atua i le ea fou, faafetai i le Atua i le ola fou, faafetai i le Atua i faamanuiaga fou. Ia faafetai foi i le Atua i mea uma ua ia tapena mo tatou i lenei taeao. Pei la ona i ai le tatou pese i lenei taeao, e lelei, e lelei le Alii. O le lelei lea o le Alii ua mafai ona tatou toe feiloai ma tatou toe mafuta i lenei vaiaso, le amataga o le vaiaso i tiute foi ma galuega o lo o feagai ma le tatou atunuu. Ae le i amatalia foi la le tautua ma le fiafia mai i lenei taeao, ia e muamua ona ou faatalofa ma ou faafeiloai atu i lenei taeao fou ma lenei aso matagofie. Pei lava ona fai atu o le tatou aso lenei o le aso ua aumai e le Atua e faaopoopo i aso o lo outou soifua ma so tatou ola. Ua tatou vaavaai i vavega o le Alii, tatou vaavaai i manuia o le Atua, aemaise le oso ae o le la i lenei taeao, tatou tilotilo lea i le galue mai o le Alii i o tatou loto ma o tatou tagata tapena lenei taeao fou, lea ua tatou toe mafuta ma tatou toe feiloai ai. Faatalofa atu i lenei taeao i le tapuaiga a nai a tatou tama ma tina matutua i maota ma laoa, lea foi ua alafai mai lenei taeao ma le talitonuga o le polokalame le fiafia mai, o lo o maua e outou le manuia mai le Alii, o lo o maua le faamalologa a le Atua, o lo o i ai le malosi a le Alii, aemaise foi ia outou faiva ma outou tiute, o lo o tapena pea e le Atua manatu ma lagona lelei e taputapuaia ai outou faiva, taputapuaia ai faiva ma tiute o lo o feagai ma le tatou atunuu. Lenei taeao, faatalofa atu le tatou polokalame ia te outou tama ma tina matutua, malo le soifua manuia, malo le lagi mama lenei taeao. O fea lava la e te mafuta mai ai, totonu o lou fale, ia o fea foi se atunuu na e te faafogafoga mai ai, po o totonu o le falemai, e alu atu lava le faatalofa le polokalame le fiafia mai, tiatia mo oe lenei taeao. See mai lea ia lea o le tatou faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua i susuga i faafeagaiga. Malo le soifua manuia ma le lagi mama, malo le tapena. E i ai foi le talitonuga o le tatou polokalame, sa momoli le upu a le Atua i le aso ananafi i so o se fatafaitaulaga. Malo le saili i le Alii, ma faafetai foi i le Atua lana faauuga, le faaaogaina o lo outou soifua e laugaina ai le Afioga a le Alii i totonu o fatafaitaulaga eseese. Faatalofa atu le lenei taeao, fia foi se tovine o lena ua galulue ai ma tofia e le Atua e faaauau ai lana galuega, ia faatalofa atu lenei taeao fou i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. O le faatalofa loa lea i le loaloa o le tatou atunuu, so o se tasi lava o lo o maua mai le tatou polokalame lenei taeao, taeao nei o le aso Gafua, le aso 6 lenei masina, ia malo le usu, malo le faamalosi. Fai si malulu o le taeao, ae le o tuua ai lava le tatou usi o tatou tiute ma galuega pei ona tatou agai mai ai ma tatou malaga mai nei atunuu. Ia, faapea foi si o tatou atunuu o Samoa, ma so o se atunuu o lea e te mafuta mai ai. Faatalofa atu le polokalame le fiafia mai lenei taeao. Nai fanau, lea ua tuua aoga, ia e faatalofa atu ia te outou le fanau lenei taeao. Tau ana avatu se faatalofa ia te outou. Ua i ai foi nai fanau e fiafia foi e faalogologo i tatou polokalame. I lea la ua tuua le aoga, ia o a mai outou? A mai ia le aoga le la, le la kuata ua uma atu. Lea la ua tatou see mai i lenei foi malologa lua vaiaso. Ia fai lelei le malologa. Avanoa foi ia e te alu atu e te fesoasoani ia tamā ma tinā. I lou tamā ma lou tinā i le faiga o le meaai, o le veke mo le fale, ia o le fufuluina o ipu. O galuega laiti foi ia e te alu atu a oe e te fesoasoani i si ou tamā ma si ou tinā. Ae se i taukoma si ou tinā. Ia, i le usu i le taeao e fai lau lunch, ma tapena oe le aoga. Ia, e se i e usu foi la le usu na na usu ai le toeaina ma le matua. Ia, faatalofa atu ia te outou lenei taeao. Ia, malo le soifua laulelei. Malo le onosai galuega o lenei aso Gafua. Tatou see mai le tatou faamalositino lenei taeao, faatalofa atu ia Faafouina Tanielu. Tokosoa Tautua, malo le soifua laulelei. Florence ma Samoa, malo faafetai le mafuta mai. Agalelei foi le Alii i tiute ma galuega. Laifaleava Laufaumalu, faatalofa atu i luga o le tatou Facebook. Taeao manuia le mafuta atu i nei i le pa. Malo le soifua laulelei. Sita Sia Peter, faatalofa atu lenei taeao, soifua manuia. Le matamata atu i nei Samoa. Ia, e i ai foi le agalelei o le Atua i tiute ma galuega. Nita Saula, faatalofa atu i le tatou polokalame. Malo le onosai, malo le galulue. Ia, o le tatou atunuu o Samoa o lo o mafuta mai i luga o le tatou polokalame i le 106.1 Faamo. E i ai foi nisi o latou o lo o molimau mai i le tatou polokalame i luga o le Facebook ma luga o le tatou YouTube. A tatou e vaivai atu ai lenei taeao. Ae amata la le tatou faamalositino. E amata le tatou faamalositino i lenei taeao. Niko Lewe, good morning. Faatalofa atu i le uso ma le tino. Ia, alofa atu brother. Ia te oe ma le faletua ma le nofo alo. Mafuta ma lenei taeao. A la tatou alu loa e fai le tatou faamalositino i lenei taeao. E faamafanafana ai lou tino ua ou te iloa na te maalili. Ah. Ai ke maalili a lenei taeao. Ia lea i ku lei ka faamalositino o le Aso Gafua. Ia, e vai tatou e amata le saofai nei tatou tamau tina matua e maota malawa. Ah. Ah. Le ua se i a seki ma le kako musika lea. Ah, seki ma le kako musika lea. Seki ma le kako musika lea lenei taeao o le a tau fai atu le tatou faamalositino foi lea mo tatou. Ia. Ia, manaia lea. Ia, saofai nei i lalo. Ia, malōlō faapea i luma ou lima, alu faapea i luma. Manaia, ia. Tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, lelei, ia. Luga, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, luga le taumatau, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, faasao i luga pea, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, pulu moto milamila i tua, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, alu tolu, tasi, lua, tolu, fā, lima. Ia, faaloa i tua le lima lea, tasi, faasao, lua, tolu. Ia, agavale, tasi, lua, tolu. Ia, fafau i lalo, tasi, lua, tolu. Ia, tau, tasi, lua, tolu. Ia, manaia, tauau, tasi, lua, tolu, luma, tasi, lua, tolu. Ia, faaloalo i luma, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, kaki, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, huku, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, aluga, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, luma, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, luga, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, lalo, ia, luga, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, manaia, ioe. Makakauau, ia, koe uma loa kako kū foi i luga. Ia, sauni. E alu. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, luga. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tauau, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Luma, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Pakaki, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, toso i tua, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Luga, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, manaia. E faaloalo luma vai, faaloalo faasao faapea i luma vai. Faasao faapea i luma. Sao faapea i luma. Sao faapea i luma. Ia, toe tuu mai totonu. Toe faasao i luma. Ia, tuu mai totonu. Sao i luma. Mai totonu. Manaia, manaia, faaloalo lelei le maso lou vae. Malo le vaataumatau i te whaalofa le whae whaasava pea. Ia apa i ei lo lima, toso mai tua, apa i ai, ia tasi, lua, tolu. Ia whaanga le agavale. Faasao foi faapea le agavale faasao i lalo, apa i ei tamaivae, faasao lele vae agavale, tasi, lua, tolu, fā, lima. Manaia. Ia. Mingo le manava. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia. Tago i lalo kapavae. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, sau luga le vata o tau ala ku i lalo lima kamakau, agavale ia, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, magaia. Ngaia, ko lei mai luga le magava ngai e lapoa. Au alu gafi o e ai. Ah. Ia, ko saugi. Saugi. Ia, milo le magava. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, apau kafa, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, luga le ulu, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, magaia. Ia, lea kako kuluga a. Kako kuluga. Ia, taugi, taugi. Ia. Whalolo luma le vai, whalolo luma le vai. Vai tau alu i tua. O ngi whare kongo le maso lo vai, pe alu ka kusumba. Ia. Aia, whalolo fo le vai ngavale. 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 Ia, mangaia, mangaia, ia. Ia. Whalolo whapea. Tasi. Aia, mangaia, whalolo, whalolo. Whai ala i tū i lunga e. Tū i lunga, tū i lunga. Ia. Ngaia, ngaia. Ia, tū whatasi o au. Tasi, ia, ngaia, whalolo i lunga. Lunga, lunga, lunga. Ia, lunga, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, ia, autafa, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, ia, i tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ngaia, ngaia. Lunga, lunga. Ia uma sa whai, ia loku, loku, a. Mila tafa, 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 mila tafa. Aia, mila kafa, mila kafa, kafa. Milo, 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 whanga ion, manga, manga, Ka po, ia, kafa, tas. Aia, kafa, kafa, kafa. Milo mangava. Aia, aia. Ngulalo, ngulalo. Lalo, tasi. Kako lalo. Lua. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Ia, ngaia, a. Ia. Ngaia, ngaia. Seki mai kākou a. Ia. La kako alu kako pese. Ui kako e mo mua whalolo le maso vaenga. Whai lolo kako pese. Ah, ia, la kako alu la kako pese. Ia. Ua. Luma. Ua. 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 Malava o le pasese ua ave le tamaitai. Le matiti o atu toe faasasa o le ulu. Ua uma upu. Ua le nofo lelei le driver. Ua sui foi ana faiga. Ua fao i luma i le ave ma fai ana fika. Ua sui foi lana mata. Se patasi lana faata. Se i lana faata na o ia i lona. Ua suisuiga le kia i taimi uma. A o le musika ua amata foi ona kliki i luga. Se le afi ke se tutu mai le sikareti. Oh, se ua te. Aia. Luma. Tuloa le pasiga solo i lalo ma totogi pasese. Pasese. Loa le ato ae sau faitau ana lima sene. Ae musumusu ane loa le supo kako. E ala chala. Oh, alu oe i lalo. Toe sipi le ato amo i le tauau tu i luga ma sau. Tu i luga ma sau. Na le whakatai masiana ata whakase tangata. A o le ave pasi ua whaaiwi lona mata. Ah, pasese le ata. Whakasolo le vana. Ua taamilo i le taulaga. Ua leva foi le aso ua sau le mole manava. Ai musu e tatala le aso. La e autilo mai tagata. E oo lava i se keke pua e le maua lava. Tuitui le laa pasasa oloa i le maketi. Lua panikeke ai inu le paipa tali e tamaiti. Sau manavanava faaseki emoemo mata. Ah, sau oti le master. Ah, sau oti le master. Musa musa solo i totonu o le lio. Uu lima faataamilo. Vaeaga vale tonu vae tamatau i fafo. Tonu fafo tonu fafo taamilomilo. Siva siva solo i totonu o le lio. Uu lima faataamilo. Oh, siva taamilo. Oh, siva taamilo. Oh, faamino i lo tino. Usi lau paga i totonu o le lio. Oh, siva taamilo. Oh, siva taamilo. Oh, faamino i lo tino. Usi lau paga i totonu o le lio. Lima anga vale tonu, lima taumatau i fafo. Tonu fafo, tonu fafo, taamilomilo. Muso muso solo i totonu o le lio. Uu lima faataamilo. Vaeaga vale tonu, vae taumatau i fafo. Tonu fafo, tonu fafo, taamilomilo. Siva siva solo i totonu o le lio. Uu lima faataamilo. Oh, siva taamilo. Oh, siva taamilo. Oh, faamino i lo tino. Usi lau paga i totonu o le lio. Oh, siva taamilo. Oh, siva taamilo. Oh, faamino i lo tino. Usi lau paga i totonu o le lio. Aia. Aia. Ia, malo, malo. Vaisiga vai, vaisiga vai, vaisiga vai. Sau le sikako pese, sau le sikako pese lea. Tātou atu ia Satani whao mai ta mea tō tino. Le ola vivi i ma le tapua i loa i gaua tau misi. Whamanosi mai ma fiafia mai tātou si le whawhetai Iesu le matai. fiafia viivii a o oe fiafia moe ini. Uma o le lotu ai natinati mai le toana i ua tuai ona fai fiafia e viivii. Outou a tina faamalosi mai tatou sauni gao fai. O au le tama e fiafia viivii a o oe fiafia moe ini. Uma o le lotu ai natinati mai le toana i ua tuai ona fai fiafia e viivii. Pese fiafia siva ma vivii, pese fiafia siva ma vivii. Aleluia, ma fiafia. Pese fiafia siva ma vivii, pese fiafia siva ma vivii. Aleluia, ma fiafia. Aia. Has. Halo, halo, ia. Seki, seki. Aua la gaioi tino. Fakamaukaga, fakamaukaga. Ile musica, fai au fika. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Luma. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Ile musica, ile Luma. musica, ile musica. Lua. Ile musica, ile musica, ile musica. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Hey. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Lua. Ile musica, ile musica, ile musica. Has. Ile musica, ile musica, ile musica. Vai sau Lalo. Vai sau panga. Te lua sa asa. Te lua sa asa. Totonu o le pa. Lua. Totonu o le pa. E sale ona. E sale ona. Has. Fai au fika, fai Lua. au fika, fai au fika. Aioi luga. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Ile musica, ile musica, ile musica. Aioi. Ile musica, ile musica, ile musica. Lue lue mai luma, lue lue mai kua. Lima i luma, lima i kua. Oso i luma, oso i kua. La'a i luma, la'a i kua. Kasi, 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 kako, paki, paki. Lua. Lua, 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 papa mai no papua. Tolu. Kolu, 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 ua alufa ngo'u, ngo'u. Fa. Fa, fa, ua ovalu o ngā. Lima. Lima, lima, koe pale o ka fika. Fai au fika, fai Lua. au fika, fai au fika. Has. Fai au fika, fai Aia. au fika, fai au fika. Has. Ile musica, ile musica, ile musica. Has. Ile musica, ile musica, ile musica. Nono a tongi a tongi, yeah. Luma. Nono a tongi a tongi, yeah. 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 Aia. Nono a tongi a Lua. tongi, yeah. Nono a tongi a tongi, yeah. Has. Nono a tongi a Luma mai. Has. Lua. Has. Lua. Aioi, aioi. Has. Lua. Aioi, aioi. Usa tima, tima, tima. Has. Lua. Aioi, aioi. Has. Aia. Aia. Ioe, fai au fika le aso Gafua. Fai au fika le aso Gafua i ke iloa e aga tele le maoe a. Ia, soo a kako pese. 2, 3, alo, 1, 2, 3, 1, 2, 3, aia, apa i luma, a sao vai pe toso i tua, 1, 2, 3, luma, 1, 2, 3, aia, ulu, 1, 2, 3, 8, 1, 2, 3, luma, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, lilo, 8, luma, 1, 2, 3, luma, 1, 2, 3, ia. Aia. Ia lelei, malo fa, malo. Aia, ka supa nei taeao. E ese le magaia o lenei taeao a. O i le po o le a lou kamaʻalili a kakago loa e faamafanafana lota tino. Ia e mafanafana lava. O le a le uiga o le tala, ta te tago lava ita ia i le taeao. E ala foi kamaʻalili o lota taoto umi. O lota taotooto ai lota moega, ae manaia lava lana taala i lo le taeao ua ta iloa le taimi e tatau ona ta tu ai i luga. Tu loa i luga. Ala e le taeao na o le faafetai ai i le Alii, faafetai i le ea fou, faafetai i le Atua ua ta manava lenei taeao. Ia e tu loa i luga. Oh. Nana e tu ai i luga, fai loa ma lau faamalositino e faamafanafana ai lou aso, aua o le tau lea i ai tatou, aua ne i tatou faatuutuu i ai, aua ne i tatou faatuutuu i tau malulu. Ia, a o le manaia ia tatou te tagofi tatou, fai le exercise, fai tonu o lou fale, maua ai lea o se faasiligamalosi. E tasi, a afa itula, 30 minute, a e tago e fai ma lou loto atoa, lava ma totoe lena. 30 minute. Aua foi te naunau tele. A ia e tāua mō tātou le fai o lau faamalositino. Fai lau faamalositino. Gaioi ou tauau, gaioi ou vae. Ia, gaioi lou ulu. Aua foi ne i tatou faatuutuu faapea e, ua kiga mai lea mea. Ua. Mea na ua atili ana tiga o lou fai mai e ua kiga. Nana e tu ae i luga faafetai le Atua ua malolo le vaega o lou tino lena tiga. Fai ma lou faatuatua ma lou talitonu i le Alii. Fai loa ma lau faamalositino. Maua loa ma le malosi. Ia, aua ne i galo le tatou faamalositino foi. Oi, o le aso Faraile e leai i se tatou. Oi, o le aso malolo, o le aso Faraile. Oi, leai, se i oo atu ia le aso Faraile. I te ua ka fai atu, ai ai. Ia, a o le aso Topuleola lenei vaiaso. I au fuafuaga ma ou faiva alofilima, a mafanafana le tau, ia alu fai sina savali. Fai sina savali latou e maua se faasiligamalosi ia te oe. Toaga e taumafa le vai, inu a le vai. Taumafa le vai. Vai paipa, vai pe faapuna foi le vai paipa latou. Ia, le maua le faguvai toaga e taumafa le vai. Aua te fiafia i te taumafa i le vai sumalie ma le vai oona. Mai taimi nei, ua tatou tilotilo i le tulaga ua i ai le tatou atunuu. Ia, ua maua ai le upu foi lele ua fai lava le moto fai le matua. E mafua ona fai le moto ona ua le tausisi. Ua leai se mataala i mea e tausi ai le soifua maloloina. Lona uiga, tatau ona tatou tilotilo i vaega uma o le tatou ola. Tausi lou soifua maloloina, faatasi ma le tatou tatalo faifaipea i le Alii i faamalolo i o tatou tino i o tatou tiute ma faiva. Aua ne i galo le tatou zumba foi le fai le afiafi nei i le tatou faleie i nai Manukau ma le tatou zumba le fai i le fea le Town Hall Centre le i Papatoetoe. O i la i Papatoetoe o le afa le ono. Afa le ono i nā i St George Street. Ia i totonu lava o le taulaga faatau i Papatoetoe. Na ala i ai le tatou zumba le fai le afiafi nei afa le ono. A o i la i Manukau le tatou faleie o le ono. O le ono le afiafi. Mo le tatou faasiligamalosi i le afiafi nanei. Ia, ina ua see mai le taimi o le uati o lo o toe 3 minute tale o le itula e 11, tale itula 11 ona taliu atu foi lea, avatu tatou talafou le gagana Peretania, ua ka afu lenei taeao manaia, ese le faaafu manaia. Talofa Samoa! O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O lo o maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le $25 i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le $24 i le vaiaso? Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains, tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E i ai aiaiga faapitoa. Ua lata mai le tauaga a le whanau ia Iulai, aumai tamaiti matamata i le ofoofogia o tapenaga a le Auckland Zoo mo le toe fo'i mai a le Dinosaur Nights and Lights. O se pō e tumu i fiafiaga, matamata i dinosaurs eseese mai aso la, le tetelē a latou tino, taumafa i meaai matagofie, savavali i le Dinosaur Discovery Trek, o se pō mo le aiga atoa. Tatala mai le Aso Faraile 3 o Iulai, agai le aso 18, mai le 4:30 le afiafi, agai le 7:30 le pō. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, 2 vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Talofa Samoa lo'u alofa, o fia ave sau uta po o se faamomoli i Samoa mo Upolu po o Savaii. O le Jack Shipping i Manukau le tali. Ua silia ma le 5 tausaga le tautua a Fuimaono ma le Jack's Shipping. O lana special offer o le ave fua lea o uta pei o se atupau e i lalo ifo o le 30 kilo. Ioe, e sa'o lelei oe. Vave valaau mai loa Fuimaono ma le Jack's Shipping i le 09 263 5225, 263 5225. Pe afio ane i le Unit 5 pa 114 Wiri Station Road, Manukau. O lea ua amata ona tapena vaa mo Iulai, Aukuso ma Setema. E faigofie lou olaga pe a lelei lau faa-Peretania. Ua tatalaina nei avanoa e te lesitala ai i le Dynospeak mo aoaoga faa-Peretania. Aoga fua e o nofo mau i Niu Sila, pe sitiseni Niu Sila foi. O le a amatalia vasega i le aso 27 o Iulai. Afai e te aumau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, faapea Wellington, e talafeagai le Dynospeak e fesoasoani mo oe. Vili mai loa i le 09 255 6741, 255 6741, pe taga'i ane i le upega tafailagi infodynaspeak@twoa.ac.nz. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. In this update, frustrated residents of the South Island's Waitaki district say they weren't prepared for the scale of flooding they're facing. The district is now in a state of emergency after about 20 Oamaru homes were evacuated overnight and emergency services received about 40 weather-related calls. Waitaki Mayor Mel Tavendale says people are annoyed they weren't aware of what was in store. While there's been red weather warnings for a lot of coastal Otago, that was up to Waikouaiti. hazy, and Met Service had confidence that North Otago wouldn't have significant rainfall, so what we've seen has been obviously quite different to that. Many other parts of Otago are also impacted, with Dunedin City Council asking residents to not travel unless necessary. Chris Luxon insists National is the best party for securing trade agreements. The party's promising to attempt 7 new deals in 5 years if elected in Europe, Africa, Asia and South America. Labor says the policy is nothing new, suggesting it's just a continuation of what previous Labor and national governments have already been doing. But Luxon says his government has achieved a lot, with 3 agreements signed in the last 2 years. We've historically been so reliant on a couple of key markets, and now when you talk to our exporters, if they're not making money in the US, they can move it into India or into Europe. Chris Luxon is also standing firm on sticking to New Zealand's nuclear-free stance. New US Ambassador Jared Novelli has joked he'd like to travel back to the 1980s to fix New Zealand's nuclear position. He says he'd like a US aircraft carrier to be able to visit. Chris Luxon says he has made his position clear. Prince Harry will not be joining his wife and 2 children on his visit to the UK next week. Meghan, Archie and Lilibet won't travel to London after it was confirmed the family would not be provided with taxpayer-funded police security. The Duke and Duchess of Sussex had previously accepted an offer to stay in a royal residence. That's news. In sport, Erling Haaland has fired Norway into the Football World Cup quarterfinals for the first time, scoring twice in a 2-1 victory over Brazil in the round of 16. Norway will either meet Mexico or England in the quarterfinals. Those two teams kick off from midday. Fury in Belgium after FIFA cleared US striker Flo Balogun to play in tomorrow's round of 16 World Cup match. The governing body has suspended Balogun's one-match ban for a year with no reason provided after he was shown a red card in the win over Bosnia and Herzegovina. The New York Times reports US President Donald Trump called FIFA President Gianni Infantino and asked him to review the suspension. The Royal Belgian Football Association says it is astonished by the decision and is investigating all potential options. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua faaletonu lau masini mitipefu. Ua leaga le moavao. E lelei ona faatonu i le aso sau avanoa matou te aoina ai lau Auckland Council Inorganic lapisi. E ono mafai ona toe faaaoga a taeao. E aoina mai lapisi mamafa mai lou maota ina ia faaitiitia ai lapisi e lafoina i le nofoaga o lapisi masani. Mo lou silafia i ituaiga lapisi e mafai ona aoina, le itu tonu e tatau ona faaputu i ai lau lapisi, ma le auala e mafai ai ona faatonu ai sau avanoa. Saili ane loa le Auckland Council Inorganic i luga o le upega tafailagi. Tāmaki Turuki, Altogether Auckland. ʻO Doctor Chen e mafai ona fesoasoani mo oe i tīgā o le tino. Afai e tīgā lou tua po o lou tuli, e mafai ona e susū mai he faataitaifua le vaifofō, ae e i ai ona aiaiga. O lo o tausaili ni tagata faigaluega e fesoasoani i le faatauina o oloa mo le faaila manaia o foliga. Vili mai le ofisa o le Doctor Chen i le 276 3377, 276 3377, mo se faatalanoaga, pe susū mai i le 226 Greytouth Road, Otahuhu. Doctor Chen, le fomai o vai faalenatura. Talofa Samoa! O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O lo o maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le $25 i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le $24 i le vaiaso. Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains. Tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E i ai aiaiga faapitoa. Talofa lava Aotearoa. O le tala fiafia, ua faaitiitia nei tausaga mai le 60 i le 58 tausaga le matua o le soifua, ua faatinoina ai polokalame o siaki ma faaata o le kanesa o taufale. E leai se galuega tele e te faia, e aulia loa le 58 po o le 59 tausaga le matua o lou soifua, o le a lafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa mo suesuega ma faaata o taufale ma faamanuia atu lou aso fanau. Ae o le vaega e lelei ai, o le a maua fua pusa ma mea faigaluega mo le faatinoina o ia faata ma suesuega e tai 2 tausaga ma lafo atu, seia oo lava ina ia e aulia le 75 tausaga le matua o lou soifua. A vave iloa ma maua auga o le kanesa i le amataga, i suesuega ma faata o taufale, e mafai ona togafitia ma le manuia. E leai se totogi, e vave ma faigofie. O suesuega ma faata o taufale, e mafai ona faasaoina ai ola. A maua loa lau pusa, fai loa. 105.3 Amo. E auga e. Nai faafiafiaga mo tatou le taeao ma le evaeva. Ia, aemaise foi siufofoga malie le susuga ia Tailoga e pule pala e faafofoga i ai. I luga o le tautua ma le siufofoga o le Radio Samoa 15 i tolu amo. Ina ua 20 minute au tea nei le itula 11. O i latou lena faatoa maua mai le tatou polokalame faatoa faafogafoga mai lenei taimi o le aso. A ua alofa atu ma outou uma lava lena faatoa maua mai le tatou polokalame le fiafia mai. E i ai foi le talitonuga o le tatou tautua o lo o manuia outou i le amataga o le vaiaso. Nisi o paaga i luga o le tatou Facebook, i luga o le tatou YouTube. Faatalofa atu ia te outou. Faatalofa atu i si ou siati ma seve uso. Sa se uga foi ta te le i toe feiloai manu i ou faiva alofilima o lenei taeao. Alofa atu ia Sa. Ai le misi le alu i gale le swimming pool. E ku ati tamati o lo mafuta mo lenei taeao i nai Melepone, fai mai le asulu manaia le lai Melepone. Tai mane pusa. Faamalo atu foi le mafuta mai lenei taeao, viia le Alii faapea ua maua se faasiligamalosi i le tatou sumpa lenei taeao. Chance Leota faatalofa atu lenei taeao fou. Faatalofa atu foi ia DJ Whoop, malo le soifua laulelei. Nita Saulo faatalofa atu. Faafetai mo le tatou faamalositino lenei taeao fou. Se o se ave pasi ia tausaga fagio. Tasi ave pasi. Lua itula e savali. E le faave, e le avea le tina i le taavale. E faasavali lava le le pasi. Ia galulu la ia e ave lana pasi. Talofa i le uso. Ia ua, ua. Ua amataga e oo i pupu. Ua amataga e oo i puapuaga a le olaga. Ah. So, tui faatalofa atu mafuta wai nei o ne hanga. Faatalofa atu foi i le tofine a Gloria Moe Auvaa. Vitolina malo le soifua laulelei sekiseki mai lenei taeao. Oi, talo fai so se misamisa. Ua misia oe le weekend. Alofa atu mo le uso manuia au galuega. E osa mai fea faatalofa atu foi le tatou polokalame le gata foi lea faamalo ia Jane. A Tualata Malelagi Shama faatalofa atu. Ai tai Manipusa faatalofa atu malo le soifua manuia. Ia, talitonu o lo o folau manuia lou sa. Faatalofa atu ia Palepa Toomata malo le soifua laulelei. Tuna Fuamua malo faafetai le mafuta mai. Alema Polu Tau Pau malo le soifua laulelei. Faatasi mai Alema i nai Ausetalia i Brisbane. Ia, faamalo foi ia Siivale Pasesa. Talofa i le susuga i le aoao, o le o le sui faafeagaiga le tamaloa. Se uso ia Sasa Esekielu. Tasi lea perofeta lelei le i ai. Ae si ona lave ua gata le tupu. Alofa atu uso manuia galuega. Kama ia e faigaluega le sifi po. Lua ma kua la e lua galuega kama ia. Ia kua mo sasa. O sala ia o le galuega ia sasa le po le alu ai le po atoa e e moe. Aua foi o le ave loli, pau lava le mea o le drop o le aufaigaluega, sau loa laia lea moe faalelei i lona fale, a i lana taavale. Tusa la e le popole pe tautule moe i le taeao i le isi ala galuega, na o le sau lava faigaluega loa. Aua foi a la iloa ua lava le malologa o le po. Ese le lelei o lenei ave taavale i le poto e fai lana moe. E le tau o le tagata e poto e moe. Tua sa. Faatalofa atu Tua Sao, mafuta mai nai Brisbane, Ausetalia. Ia tou maua le pei o le moe a Sasa. Le aoga upu tomuli, faatalofa atu foi lenei taeao. Brisbane o la mafuta mai ai Jane Tualata. Jean Senia Buthen ma la mafuta mai Sydney, Ausetalia. Faatalofa atu foi Sosia Mulivaa, Apisala malo le soifua laulelei. Merita Vaipua, faatalofa atu le mafuta mai i Wellington e fai mai ua malulu Wellington e. Ia o pese ala ia faamafangafaga ai oe le taeao le Aso Gafua. Manatua la le ngai ke iloa ngai e matua lava ma totoe le tauga ananafi. Leai la se mea la e vave tulai ai i luga o le Aso Gafua. Pau o le mea ia maua se mea e ai ana i tamaiti. Ia ua tatau na tumu le kapoki i le faaiuga o le vaiaso. Ia na e moe lava lea o oe ia lena e te malolo. Aua te vave e gaee. Na e matua manaia le tele o taumafataga na toe le aso ananafi. O le taimi e te ala ae ai, faatoa tuu loa i lalo o le ogaumu. Ae moe lava oe ia e moe. Ia lava lau malologa. Ua alu le po e faigaluega i luga o le Facebook. 25 minute te itula 11. Apa le itula 11 en tatu se foi lea. E lau nanga ma le tautua le Friendly Loans. Ia aua foi le latou tautua ma latou auaunaga tamaitai ia Agnes Stowers. Ia ae faasolosolo pea au mafaufauga o le taeao. Aua ke vave tulai. Ku nofonofo pea oe ma taotooto ma pulupulu lou iafu na ua uma fai lau faamalositino. Liatia Nonu, faatalofa atu Litia. Faatalofa foi ia Tavita Romanu, mafuta mai nai Manukau. O le aso Toonai, na asia ai e le Taitai o le Malo o le tatou atunuu o Samoa le Afioga i le Palemia, le Susuga ia Laaulialemalietoa. Ia, se tasi foi o auaunaga ma tautua a le Sili Eco Farm le aso Toonai. O le auga lea ma le faamoemoe o le asiasiga a le Afioga i le Palemia, faatasi ai ma le Afioga i le Konesula o le tatou Malo, lea foi na maua na i ai ma nisi o i latou na latou faatasi atu. O le auga o aute o lea asiasiga ina ia mafai ona silafia e le Afioga i le Alii Palemia ia tulaga o lo o auina mai ai ia oloa a tatou ia mai Samoa. Lea la na maua ai le avanoa na asia ai la le Afioga i le Alii Palemia aemaise foi le Konesula o le tatou Malo ia le tatou auaunaga ma le tautua lea a le Sili Eco Farm. O le silasila a le Faigamalo ma le silasila a le Alii Palemia, o lea ua maualuga le atinaeina o faatoaga i totonu o le tatou atunuu. Pei ona i ai ia tatou talo, fai, taamu, ia ma le tele o tatou atinae lea ua i Samoa. A o lea la ua tilotilo foi lea i vaega e tatau ona tuuina mai fafo. Manatua la, o le tasi le auaunaga ma le tautua a le City Eco Farm, o lea ua mafai ona latou auina mai le container i totonu o Aotearoa. Ae na asia la e le Afioga i le Palemia se i silasila ma vaavaai po o le a le tulaga o lo o i ai le nofoaga ia o lo o auina mai la oloa le City Eco Farm. Lea la na molimauina, ia ua faafiafiaina foi le le taitai o le Malo i le agai mai o lo o lelei. Ia e fitauia le taunuu mai o le taitai o le Malo i le Aso Toonai, ia ua uma le tele o oloa na sau le container la lea a le City Eco Farm. Tusa le vaavaai foi lea a le taitai o le Malo ina ia mafai ona asia nofoaga ia o lo o mafai ona auina mai tatou oloa. Lea la na maua ai le avanoa ia ma le tele o tatou auaunaga mai Samoa, pei ona i ai ia tatou auaunaga eseese i totonu o le tatou atunuu lea o lo o tuuina mai. Pei ona i ai le taamu, o le fai, o le ulu, o le talo, o le a foi, o le niu, o le esi, o le popo, vaai, o oloa la ia, lea ua amata ona tatou tilotilo, ua amata ona tilotilo i ai e aumai i totonu o atunuu i fafo. Ia, o le faafetai foi lea le pulega a le City Eco Farm, le tofa ia Fiu Savaii ma le faletua aemaise le auaunaga, ia i le afea o latou tautua i le Aso Toonai. Lea foi la na toatele i latou na molimauina ia le asiasiga po o le afea i le auaunaga a le City Eco Farm e le afioga i le Palemia faatasi ai ma le Konesula o le tatou Malo. Ia, o le lagolago, tele atinae, tele oloa, tele ia auaunaga a alo ma tama fanau o le tatou atunuu o lea o lo o tuuina mai, pei ona i ai le Taro Market, e i ai ia nisi o faleoloa, o i ai nisi o auaunaga pei ona tuuina mai foi a latou oloa. Ia, e taua le tatou lagolago, taua foi le tuu atu i o tatou tauau, o le a sina tāla e te maua, a la e faatau mai ai i totonu o tatou tautua i Samoa. Aua o lea e milongia ai le ausaiga, ia le ausaiga ma le au Initia, ia ma isi talo ma isi atunuu, a o lenei lava e i ai a tatou talo ua aumai mai totonu o lau eleele o le tatou atunuu. Se ma le tele atu le afa tonu le itula 11. Tatou saili atu le auaunaga ma le tautua a le Brittany Loans mo tatou lenei taeao. Ia lelei, faasolosolo ae pea au mafaufauga o lenei taeao i luga o le tatou musika. Ona o lea ua taliu atu tatou faasalalauga o lenei taeao i le auaunaga foi ma le tautua a le tatou kamupani o le Friendly Loans mo tatou lea ua faatasi mai ai ia Agnes Stowers Moore aua foi le latou tautua ina ia mafai ona tuuina atu ia te oe o a ni vaega e fesoasoani ai mo oe. Tele le faalavelave, tele mea o lo o fia maua le fesoasoani, mea tau seleni. A lea ua mafai ona fesoasoani mai. E le auaunaga ma le tautua a le Friendly Loans mo tatou. Faatalofa atu i lenei taeao Kenesi, malo le soifua manuia. Malo le sua'i tiute ma galuega o lenei aso Gafua. Malo le soifua lau Afioga Tiatia. Ah, o a mai le taeao Agnes? Ia o lo o manuia lava faafetai, faasolo lava galuega masani o lenei taeao. Ia ai ha a. Viia le Atua mo lenei aso fou, faaopoopo mai aso i tatou ola. Pei o le aso Gafua ia, pei faakukugata ea le aso Gafua ia ea. Le aso Gafua ia pe sa tile ai ka moe aunge o ka sau. Aso Gafua pei e kaukule ia, pei o le taavale foi lea na vatua le faafofoga a le atunuu. Pe la kaukule i luga o le aega. Kusa pe la e kule empty. Ah, kaungā le penisini. Tusa ka ia le aso Gafua. Ah, o ka ia le aso Gafua pei e kaukule ia, kua le fai mai ua empty. Ia so so mai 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 la mo ma kule ako le fale, ua koe amo ako le fale, ua le amo le fenga le amo le fale. Fai mai so koe usu ia le aso luaga ne empty lau taavale. Ah, fai mai e fiu aso se kupe la empty ako ma le aso lua. A pei e puupuu ea foi lenei vaiaso. Ke ia le ua empty faasolo atoa ma le vaiaso. Ngā. Ah, ma le faiga o le vaiaso. Lenga kia. Io, le faiga o le vaiaso le aso ngā sa ngā fi ai sa e loku. O ia, ai a me masangi a le malōlō lava o e fai ka ngā mea. Ma fai kilini le fale. Ah. Ia, ma agai le falesa. Ia, ioe, se i faamagalo nisi mea ua faaletonu. O le fale ola. Kau a oe. Au au ia e le ma se mea faaletonu. Oka, kai e mama. Oka. Io, io. Lelei, faafetai. Maua le tatou auaunaga ma le tatou tautua lenei taeao. Ae faaina faailoa e Kenese le tatou atunuu o le tele o faalavelave o tatou Samoa o le faalavelave a. Ae e i ai le talitonuga o le ta polokalame ma le ta faasoa lenei taeao o le a mafai ona fesoasoani le faasoa foi lea na ia o tatou tagata ina ia mafai ona maua se faamama-avega mo latou. Ia, mo e la i latou po o nai paaga foi lea mafai faatoa maua mai le ta faatatalanoaga lenei taeao. E mafai ona e toe faamatala mai le tatou auaunaga ma le tatou tautua Agnes faamolemole. E faafetai lava mo le faafesili Tiatia. Gata foi lea faafeiloai atu i ia o lo o faafofoga mai i lenei taimi o le aso. E faafetai lava le faalogologo mai i le polokalama i lenei taeao. Ia o le Friendly Loans o se kamupani faaotegatupe po o le fale loan, fesoasoani i tagata Kiwi po o Samoa o lo o alaala i Aukilani, maua ai se nonogatupe i se auala faigofie ma vave. Matou loans e amata mai le $500, faagata mai le $5,000 mo mafuaaga talafeagai ma eseese e te ono manaomia ai se seleni. O le matou ofisa o lo o i 27D Waipareira Avenue, Henderson, Tuatusi 0610. Malo faafetai Agnes. O a ni suiga lata mai i le auaunaga a le Friendly Loans? Ia faafetai lava mo le faafesili. Ia ou te iloa le taimi nei o lo o faasolo lava galuega masani. Ae i ai le matou avanoa, avanoa faigaluega o lo o tausailia le taimi nei. O lo o tausailia se matou personal loan sales officer ona ua tupu le kamupani ma ua i ai foi suiga aua le alualu i luma. O lo o sueina ai la se isi e tausaafia pe friendly, matua, 30 tausaga agai i luga, faapolofesa pe professional, e iloa tautala le gagana Igilisi ma le faa-Samoa, ma i ai sona tomai tau tupe po o sona financial background. Ia o lenei avanoa o se tagata e faamaoni na te gafataulimaina le maketiina ma le faatinoina o nonogatupe mo kamupani. Malo. Ia afai e te faalogo atu e te agavaa pe e te fia apalai foi i le faasalalauina o le matou avanoa, o lo o faasalalauina le matou avanoa i luga o le New Zealand Job Seeker, pe faafesootai mai le Alii Pule o John i le numera 0800 799 799 mo nisi faamatalaga. Malo faafetai. O le a se taupati atu o le tatou atunuu Agnes i le auaunaga ma le tatou tautua? Sorry? O le a se silasila, o le a sau silasila foi lea po o sau vaavaai i le agai atu o le tatou atunuu e faaaogaina le tatou auaunaga? Ia faafetai lava e momoli atu lava le agaga faafetai mo i latou uma lava na susu mai faaaoga le tatou auaunaga. O i latou foi sa sa talia latou talosaga, faafetai lava. Momoli atu le faafetai a le Alii Pule, le gata foi i lea ma matou aufaigaluega o latou lagolagosua mai i le matou kamupani. Ia o i latou foi e le i faapea ona faamanuiaina talosaga, ia ou te iloa la ua uma lava ona fai le matou tala i mea e mafai ona alualu ai i luma le tulaga tau tupe, ia e mafai foi lava ona toe maua atu se fesoasoani ia i matou i se taimi o i luma. Malo faafetai. Lelei. Faafetai tele lava. Ta see mai, o le a le tuatusi ma le telefoni o lo o i ai nei ta paaga o lo o fesili mai i le tatou telefoni e valaau atu ai? Ia, e mafai ona e asiasi mai i le matou website i le www.friendlyloans.co.nz pe vili mai foi au nei, Agnes, i le 0800 799 799. E free lenei numera e leai se totogi. Ia, o le matou address pei sa faailoa muamua atu o le 27D Waipareira Avenue, Henderson, 2610. O le matou kamupani e faatulafonoina e Financial Markets Authority ma so o se nonogatupe e i ai le faatatau i tuutuuga ma tulaga. Faafetai lava le Radio Samoa mo lenei auaunaga, faafetai lava mo le avanoa lau Afioga Tiatia, faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei vaiaso. Malo faafetai Agnes. O le a le taimi e tatala ai tatou i aso le vaiaso? Ma le taimi e tapuni ai? Ia, e tatala le afa o le 8 i le taeao, ae tapuni i le ta o le 5 i le afiafi. Malo faafetai Agnes, lea ua maua le auaunaga ma le tautua mo tatou le amataga o le vaiaso. Ia, talitonu foi ua tele se faamama-avega ma le fesoasoani mo tatou nei o tatou tagata e faasoa atu ai le tatou lava gagana. Manuia tele tiute ma galuega o lenei vaiaso, aemaise le aso. Ia faapena foi, alofa atu. Ia, soifua ia. Ia faasoifua. Lelei, toe 20 minute ona ta lea o le itula e 12. 0800 799 799 le tautua lena a le tamaitai a Agnes ma le tatou kamupani o le Friendly Loans. A le telefoni feaveai a Agnes. Valaau pea i ai. 027 545 1265. 027 545 1265. A o le telefoni valaau fua o le 0800 799 799. Na o lou migoi ae a e tatagi ma le valaau mai Samoa o le maliu o sau. Ia e apa ai loa lau telefoni valaau loa ia Agnes. I le 0800 799 799. Ia pipi ke whaalu fui le ke rongo fia mo mo le manga o mi fesoasoani ia. E pe ke kau le lalonga lo alo alo. Ah. Ia e kali mai lo Agnes faamolemole o saka lo. Ah, mai le e fia. 5000. 5000 New Zealand. 3000 e fai ai ia le faalavelave. Ma le 2000 o ke Samoa e fai ai uiga. E wā foi alu aku le samunda a. Nganga uma le faalavelave ava i le lamaga. La ma lau Samoa. Anga le ai a se mea mai oka. Le vanga li fafo se wele se le. A o le ngā laku le faalavelave. E so ia ia o i tātou Samoa o faalavelave a. Ia ma le mea la ngā kama o lamalama mea aoga. Ia maua ko singa kālā po singa lua kālā mai latou. Ia ua lava nga whai e ia ua lava ngā. O mai la ia whai mai la umu ke alu mau New Zealand. Te pele wati lau te 19 minuta talo le itula 12. A malo atu nisi o i latou o lo o mafuta mai. Lau pepe pilione faatalofa atu malo le soifua laulelei ofisa tautala taveta. Faasoa Toafia. Malo faafetai le mafuta mai. Marina Makai talofa talofa lava pena foi ia Johns Leota. Sani Finau faatalofa atu le faatasi mai i Papa Toetoe. Faamalo atu ia Anita Litia Nonu. Merita Vaipoa malo faafetai le mafuta mai luga o le tatou polokalame nei taimi o le aoauli a nei taimi o le taeao. Tatou taliu mai sina faafiafiaga ua alofa atu ai mo le toatele o le tatou atunuu o lo o pena ona feagai tiute ma galuega o lenei foi aso. Ia, pea foi ona faamalo atu le Afioga i le Konesula o le tatou Malo, Palusalue Faapoa le Lua ma le latou ofisa, aemaise foi le auaunaga pei ona tautua ai le tatou atunuu. Ou maua ane le taeao, tele loa pe leaga lea na fai mai nisi o paaga, toatele nisi o sui faipule lea o lo o malaga mai. Ia, faatalofa atu ai. Nisi o sui faipule malaga mai totonu o Aotearoa, mai le tau malulu pei ona i ai tatou. Ia, manuia foi fuafuaga pei ona agai mai ai. did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turuki, all together Auckland. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quote, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga o ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Ua taunuu mai Loretta i le fale i le tea o le 1 i le vaveao. Loleka, o fea sa e i ai? O lea ua ta le 1 i le vaveao faatoa e taunuu mai i le fale. Ia na e fai mai nei e taunuu mai i le 6, o fea sa e i ai? Sa ou i ai i le falemai ma lou uso. E ke iloa foi e cancer se ae le ua ee mai foi. Na ou vili faatolu atu, aisea na le talia ai lau telefoni? Se i e tilotilo ane foi i miss call na e vili mai lea. Ia o la ua momoe mo le manava si au fanau. Ia o lea foi e leai ni lunch a tamaiti. Sole, ua le tasi, le lua, le tolu lou pepelo. Ua toe omiomi foi au masini faamaumau tupe. Faamolemole, ioe, faamagalo mai au, ua ou manaomia lava se fesoasoani. Ua mavae ni masina, sa saili e Loretta se fesoasoani i le Mapu Maia Services. Ua amata ona faasolosolo manuia le aiga o Loretta. Malo lava Loretta, ua ou vaaia le suiga lelei o si o tatou aiga. Faafetai mo faatauga ma le totogiina o a tatou pili. Faafetai mo le fesoasoani mai a Mapu Maia ma le alofa o le Atua. Ua ou maua le fesoasoani e fofo ai lau faafitauli o le taalo i masini poka. Vili le Mapu Maia 0800 21 21 22 0800 21 21 22. I love you, husband. Radio Samoa. 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe, talofa lava. Muamua Petero e 5 lona fuaiupu e 8. Ia outou faautauta, ia outou mataala, o lo outou fili o le tiapolo. O lo o fealualuai, faapei o se leo na tagi, saili se isi e aiga e ia. Uma atu le faamai o le Koviti, ae osofaia totonu o taulaga faatau i tupulaga talavou, faleoloa ma oloa faagaoia e nei tupulaga talavou. Na suesueina ma faatalanoa ia tupulaga talavou nei, pe aisea ua le fefefe ai i le Tulafono. Ae o le tali a isi tupulaga mimita vale, matou te fia faataitai i amio keni malolosi faamatai. O le faamai lea ua aafia ai talavou o le copycat. Aua i tua atu o le copycat, o Satani. Tusi mai Petero, o Satani, ua fia amio leona foi. Ua iloa e Satani o Iesu e faatusa o le leona o Iuta. O ia oso loa foi Satani, ma fia leona tagi, ia ma fealualuai, ia e faaleagaina tagata ma saei ma ai. Lapatai mai ia le aposetolo Petero, aua le taalo i le malae a Satani le au talavou e. O le malae taalo a Satani e leai se tulafono, e leai se laufali, e te le filifili foi i le taimi e tau ai. E le tuuina mai foi se taimi e te koleni ai. E le valaau mai foi Satani, tapena o lea ua alu atu e fai le tafetauina. E fusu leaga Satani. E faatalitali, se i vaai mai, Ua e vaivai lava ma leai so malosi, ia osofa'i loa ma tatou. Ia vaai tatou le au copycat. E toe osofa'i ia tatou e Satani ma faapo oe. Lea ia tatau ona tatou faataitai ma mulimuli ia Iesu. Aua e le mafai e Satani ona faatoilaloina. Ia talia Iesu e te ola ai ma e fiafia ai. Ua manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. Now listen to my music as the faamakala Le uiga o le pese o oe le kupulaga Siva mai siva i o kamilo i o maofa Ae fa mai o fika ae aua le maso Ia kuli la ia kuli e se kuli i fafo Ua le mai lele e se vai fofo Le agasala le loto leaga O le pepelo le faitatala e leaga Tuli ese tuli ese tuli ese Satani e oti ai o lou agaga Pe o se leo gakagoa e kani i le vao makua Uiga nga o le olaga mafiafia ma makuakua Vaega nga a Lusifelo i ai ma pusi vaelua Masani ai o moa o povi foi ma solofagua. Le ese tule ese tule ese Avega mamafa uma ma mea leaga Tule ese tule ese tule ese Avega mamafa uma ma mea leaga Le agasala le loto leaga O le pepelo le faitatala e leaga Tuli ese tuli ese tuli ese Satani e oti ai o lou agaga Kule ese le ola le kea le ausu e mea ma le ula palea Kule i mamai kolea Faaofu i popo ka pega le ako e fuli e anu se mea I gamu leaga le ea E fia faalogo i le patutu o au si mea E i tumu piputi sa papamua Aua fia kama makua Le ese fia maka muamua Le ola fia kaukaua Aua e te ki ai lo kua ka uva le ai o makua ki ai ai oe e lo koolua. Sorry le ese. Le ese tule ese tule ese Avega mamafa uma ma mea leaga Tule ese tule ese tule ese Avega mamafa uma ma mea leaga Le agasala le loto leaga O le pepelo le faitatala e leaga Tuli ese tuli ese tuli ese Satani e oti ai o lou agaga. Ioe, tulei ese, tulei ese, Satani loto leaga. Tulei ese, tulei ese, Satani ma le sau ma avega mamafa. Tulei ese, tulei ese, Satani e sau ma le loto taufaaleaga, faavale tele o mea sau sa tagi a, age polokalame lelei mo oe lenei foi taeao. Ioe, e luitau ai le tatou savaliga mo lenei vaiaso. Ia o i tatou o le tele ia o luitau. Tele foi o faaosoosoga ma tofotofoga. E i ai lava taimi e aumai faaosoosoga tatou tagofi talia. Ia o faaosoosoga lele o le lalolagi. Fai mai le pese kuli ese. E i ai lava mea o le loto leaga. Ia lenei lava mea o le taufaaleaga. O le tele ia o mea lea e tau le pese. Ioe, ia ae manaia le tala a Tavita foi lea ala i lo le taeao Vii ma faafetai i le Atua. Fai mai Tavita, le Atua ia e aumaia se loto mau, se loto mamā, faafouina lou loto i lenei taeao. Ia, o taimi uma la e ala le taeao, tatou pepesi, e faapena foi ha. Aua la foi ta te iloa lelei, o le tele ia o luitau la ka fesagai foi, ma faaosoosoga. Leai ma se faaosoosoga, kau talia, kau pakeke. Kua keke ua i fafo. Ae ao. Ka foi la aku fai mai nei foi. O kou, o le kou. Ka foi la aku fai mai, ua kai amu ia ia la. A, ke ke ale fili. Ioe, agai atu le atunuu i malologa lenei foi vaega le aso o lo o toe 2 minute tale o le itula 12. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso, mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, Faafesootai mai i le Living Space, faia fua quotes, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Ua lata mai le tauaga a le whanau iā Iulai, aumai tamaiti matamata i le ofoofogia o tapenaga a le Auckland Zoo mo le toe fo'i mai a le Dinosaur Nights and Lights. O se pō e tumu i fiafiaga, matamata i dinosaurs eseese mai aso la, le tetelē a o latou tino, taumafa i meaai matagofie, savavali i le Dinosaur Discovery Trek, o se pō mo le aiga atoa. Tatala mai le Aso Faraile 3 o Iulai agai le aso 18, mai le afa o le 5 le afiafi agai i le afa o le 8 i le pō. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. Le Shine Dental, lau fale faainifo faamoemoeina, latou te faia fua faatalanoaga o nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 Amo. Ou te faatalofa i lenei foi vaiaso fou lo tatou atunuu, tatou feiloai aua foi le auaunaga masani ia usi mai a lau faafofoga. I le amatalia ai o le tausaga faaletupe fou i lenei masina o Iulai, ma faagasolo ai ma le faatinoina o fuafuaga o le atinae manuia o Samoa e ala lea i le Tala o le Tupe ua pasia e le Palemene. O lea ua faailoa e le Ofisa o le Malo o Ausetalia i Apia, le i ai o lana lagolago i le Tala o le Tupe 2026 i le 2027, i le vaegatupe e 10 miliona tālā tupe Ausetalia, e maua ai le 19 miliona 200 afe tālā Samoa. Ua faailoa ai foi e le Ofisa o lea Malo lana fesoasoani e siitia le tulaga i le maua o le eletise mo nisi o nuu ma afioaga e faaaoga ai malosiaga faafouina mai le lā, e ala lea i le fausia o nofoaga e pue ai le malosi o le lā ma gaosia ai le eletise o le a maua ai e aiga e 100 lea auaunaga taua faapea ma maota e 5 o lo o tapu vaetasi i ai mafutaga a nisi o nuu ma afioaga. O lea galuega o lo o taulamua ai le kamupani o le Sun Pacific Energy i se faiga paaga o lo o vaavaalua ai ma le Faalapotopotoga o le Malosi Faaeletise, ma e lagolago i ai le UNICEF i lona faatupeina. O nisi o nuu ua afea i le eletise maua i le la mai lea fesoasoani o Apolimatai, Vaisualua i Faleasiu, o Elise ma Vaiusu, o Tafitoala ma Tafaigata. I se tasi o lagolago a le Malo o Ausetalia i le tausaga faaletupe fou lea ua faagasolo, o le polokalame ua taua o le Malo Grant, e le gata i le opogi ma lagolago ai o le maua o le eletise mai malosiaga faafouina, ae ua fesoasoani ai foi i le tapenaina lea o le itu i taumafa maua pea mo le tausiga o le soifua o tagata. O tupulaga talavou o le afioaga o Puapua, ua latou faatoa ai nisi o latou eleele i maumaga talo, faapea fualaau aina faisua, ma isi laau tau faatoaga e vave ona selesele ma faaaoga. Ua avea nei le maota o le Afioga i le Tama a Aiga, le Afioga a Tuiatua Tupua Tamasese Efi o lo o i Tuaefu, ma se tasi o fale mataaga po o se museum i lo tatou atunuu. Ma ua faalauiloa ai nisi o tala faasolopito o taimi o pulega faakolone a Siamani faapea Niu Sila i Samoa, ae o taimi foi o sailigamalo mo se tutoatasi o le atunuu mai ia pulega faakolone. O le Aso Toonai na tea nei na tatala ai le fale mataaga o se nofoaga e pei ona faailoa i se lipoti a le nusipepa o le Sunday Samoan, o le a avea ma se tasi o punavai o suesuega mo alo ma fanau a le atunuu, latou te iloa ai tala o mea na tutupu i tausaga e tele ua tuanai, ma taumafaiga a e sa lotolotoi i le taitaiga o le Malo. O le maota i Tuaefu o se tasi o fausaga o fale i ona po pulega a Siamani i lo tatou atunuu, ma na fausia ma avea ai o se meatotino a le tofa taisi Olaf Nelson, o le tuaa o le tinā o le Tama a Aiga, o se isi o taitai na faamaopoopoina le mau i taimi o le malosi o pulega a Niu Sila. O lo o i ai le talitonuga toe pau lea o fausaga o maota mai nā ona po o lo o i ai pea i lo tatou atunuu, auā o le tele o fale o ia fausaga sa i ai, aemaise o maota o nei fausaga na faaaoga e lo tatou Malo i tausaga ua mavae ua le o toe i ai. O nisi o maota sa avea ma vaaiga o taimi o pulega faakolone sa i le taulaga o Apia, ae ua tala i lalo ma ua suia i fausaga o fale faaonapo nei. Ua 103 tausaga le matua o le maota o le Tama a Aiga i Tuaefu, ma o le tausaga e 2008, na faatupe ai e le Malo galuega na toe faaleleia ai nisi o vaega o le maota, a o avea le Afioga a Tuiatua Tupua Tamasese Efi ma ao o le tatou Malo. Ua amata tuli le faasalaga e 8 tausaga i le falepuipui o le alii Saina faipisinisi o Tao Liu, 46 tausaga lona matua, ina ua faamaonia lona moliaga o le taumafai e faaoo le maliu i se alii leoleo o le Malo. Na molia foi i moliaga o lona umia o se laau malosi e solitulafono ma le faapaina o le auupega le laau malosi. O Ianuari o le tausaga na tea nei i Siusega na tulai mai ai ia solitulafono, a o tali atu leoleo i le valaau mo se fesoasoani, ina ua taofia faamalosi i totonu o se potu o le faleoloa sa faagaoioia o se pisinisi e le ua nofosala, se tamaitai sa avea ma ona toalua e mafua i se feeseeseaiga. O lona faapaina o le laau malosi na faamanualia ai se alii leoleo sa aofia i le vasega o malu o le Malo, sa agai i le nofoaga na tulai mai ai le vevesi, ina ua manaomia le latou galuega masani pe a tutupu ni gaoioiga solitulafono. E lau le faasalaga o le alii Saina faapisinisi i le Aso Faraile ua mavae, o lo o nofo taofia pea i le vaaiga a leoleo talu mai Ianuari o le tausaga na tea nei na molia ai ma taofia mo suesuega. O lea ua faatulaga e le Faamasinoga Maualuga le aso 20 o le masina nei o Iulai e aumai ai sana faaiuga i se faasalaga o le taulealea o Wilo Faisauvale o Faleatiu, 22 tausaga le matua, ina ua faamaonia i se laulau a faatonu na iloiloina molimau a leoleo le moliaga o le ave faamalosi o se teine itiiti e 17 tausaga le matua ma le moliaga o le faiaiga faamalosi. Sa tetee le ua molia i moliaga, ae o le Aso Faraile ua mavae ina ua maea iloiloga a le laulau a faatonu na faamaonia ai ia moliaga. I faamaumauga a leoleo o lo o faailoa ai o Oketopa o le tausaga e 2024, a o agai le teine itiiti e faatau i le faleoloa, na alu atu ai le taavale a le ua molia ma piki, ona sa manao e faasino atu se nofoaga sa ia fia maua. Peitai o le mafuaaga lea o le faasalalau ai e leoleo, o le ata o le teineitiiti se sailiga na talosagaina ai le atunuu, ona sa fia maua e lona aiga se fesoasoani. O le taaloga muamua a le tatou Manu Samoa, o le taamilosaga o le World Rugby Nations Cup, ua manumalo ai le aulakapia le atunuu i le 66 ai i le 19 le aulakapia Hong Kong, China. O le taeao o le Aso Sa ua maea atu nei, na fai ai lea taaloga i Chile. O le isi taaloga o le taamilosaga lenei o loo sosoo ai, o le a feiloai ai le tatou Manu Samoa ma le aulakapia Georgia i le Aso Sa o lumanai nei le aso 12 lea o Iulai, ma o le a faia foi lea taaloga i totonu o le atunuu o Chile. Tala amata ia o lenei vaiaso fou, soifua. Puipui lou aiga i le tau malūlū. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulū. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulū. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulū. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Mo tupe faamomoli Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O loo faaauau pea le tatou faapitoa na o le $5 totogi pe a faaaogaina le Pacific Easy app e faatino ai au tupe faamomoli mai lau telefoni feaveai. O loo avanoa foi le tatou direct transfer e tiposi mai ai au tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ma faatino le lafoina o lau tupe a i ai aiaiga faapitoa. Mo le totogiina o pili o le vai, moli, teugatupe i so o se faletupe i Samoa, pe totogi ni nonogatupe i le numbi 4 Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so o se auaunaga i Samoa, o loo mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga o le Easy Pay. Mo le silafia, ua faasopolia so o se vaega i Niu Sila i o tatou lālā, o loo avanoa foi o tatou ofisa i Otara ma Māngere, pe faaaoga le Pacific Easy Mobile App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili atu ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga valaau le telefoni o 800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. Uso. Oso. Sol, fefe ua kausinga iau maka le i ila manga iau lau kaavale fou. La voi we a muso uso. Bai, o le Enterprise Motor Group man ka. Ma o uso ia i kai awangi. Le i o miang whakamoe lau whaingaluenga. Ai o aku le afiafi ua show lau ka mai lunga lau ala. Pa ua uma koe ngā kaavale. Piki apu SUV, van, so se koe ngā kaavale ha. O fe e kaavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le 0800 52 234. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, filifili, ma ave loa lau taavale. Talofa Samoa. O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O loo maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le 25 tālā i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z Boy i le na o le 24 tālā i le vaiaso. Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains. Tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E iai aiaiga faapitoa. Josefina. Lo'u loto e ua naunautai i le fia vaai, fia vaai o foliga. Ia manu felelei o le vao, tausaga ma le fiafia i Fugaola. Just like that. Just like that. Ae iloa mai o ita nei, ua pologa, pologa lo'u mafaufau. Just like that. Just like that. Au atu ia oe lo'u atofia, vaai atu e Josefina e masau. Just like that. Just like Se that. fa'ali mai o sou manatu e tau ane ita, tau ane sau fa'atatau. Just like that. Josefina, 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 Josefina. Lo'u loto e ua naunautai i le fia vaai, fia vaai o foliga. Throw your hands in the air and wave 'em like you just don't care. And if you like fish and grits and all that pimp shit, everybody let me hear you say, oh yeah. Now throw your hands in the air and wave 'em like you just don't care. And if you like fish and grits and all that pimp shit, everybody let me hear you say, oh yeah. Ia manu felelei o le vao, o lo'u tausaga ma le fiafia i Fugaola. Just like that. Just like Ae that. iloa mai o ita nei, ua pologa, pologa lo'u mafaufau. Just like that. Just like that. Au atu ia oe lo'u atofia, vaai atu e Josefina e masau. Just like that. Just Se like that. fa'ali mai o sou manatu e tau ane ita, suga e sau fa'atatau. Just like that. Josefina, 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 Josefina. O lo'u loto e ua naunautai i le fia vaai, fia vaai o foliga. Josefina, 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 Josefina. O lo'u loto e ua naunautai i le fia vaai, fia vaai o foliga. Josefina, tama le nima faafiafiaga mo tatou le uli. Alu le weekend le o mai. Loa ua ku ua o ngā alu loa. Hina. O e mo le casino. O ngai ke moe ale mea ngai alu ai. Taimi o le uati 17 minute o tea le itula 12. Lau faafofoga le tatou atunuu le toe faasalauina o tatou tala mai Samoa. I lenei foi taimi o le aoauli i luga o le tautula Radio Samoa 15 amo. Toe mo le isi faaopoopoga o le faasalauina o tatou tala i le aso le itula e 7 i le afiafi ananei. Ia e faamalo atu le tatou atunuu o i latou lena ua mapu atu mo malologa. Nisi o i latou o lo o agai atu i maota ma laoa, malolo i ai ina ia talisua faatasi ma le tinā mo le tamā lelei. E le magao e ai o le falefigaluega e uma ka le break, ka loa foi ma le lunch, sau loa foi e gaugau e alu le fale. E alu foi e se'i fai le la lunch, mo le tamā lelei foi e le taitai ai o alu o lona mafaufau atoa o le tinā o le aiga. Ia po o le tinā foi la e faigaluega, ae faapea o le tamā la e nofo i le fale. La la ua alu le tinā e faigaluega foi lea. A o lona mafaufau pe a. Ia la ua, ia fai se ka lunch i le ulu ke ao. Ingo ira marko ingo. Ala e alu alo makua foi le alu ki ngā alu faigaluega a o longa loko a. E sau ai i la ke ai whaakasi marang kau koma. O ise a momo le alofa. Alofa i le mavae. Alofa i le uma. O le alofa i mulimuli ta'i. O le alofa i pepe. Mala e pepe. Use usu ki ngā e alu tamale taeao fai mai kala lo makua faku 50 kālā le e kua le ka vale mwhakau le sau lunch kala ko inga le ai. Ngalu ala nge fes kamea i le uli uma fio ki ki mai. O ke kala lo makua e ua pengi ufi kukupu i onga kingo foi le le a swing o le o le kala ko inga le kai au o le fia lunch o e sau e lunch ma le uli. Ia malo le ongo sai. La sisi me sili onga kāua e. Mo mo le sau le fale sau fai le lele kau mafukanga la ko. La ua vela aku le mea ia fina. Ia la alu so se fai galuega. Ia sau ua vela aku le mea ia fina. Ia uma le lunch ko ke ke foi le so se ia le fai galuega ai ngofo fina. Ia o foi kai mangava ia i mangava le fa e whakao mai ia so se le ongo. E kua ngā mangava so se. Pale puru a so se ma uru o fina. E lunch ma le uri a. Ai mangava le fa e whakao ma le fiku le afia. Ua kau make ia e fina mea so se. I via asi mi o lai e whai ova. E ai whawhere pise o ngaru. Whatalofa atu ia Olo, tū manuvau, whatalofa atu nei vaega le aso. Soifua manuia malo, soifua laulelei, whatalofa atu mo le atu alofaanga, mo le uso ia Eli. Ia o Eli, faapea foi ma Tacoma. Lo mafuta mai lenei foi taimi le aso. Pologa Laupena, Laupena Unasa, whatalofa atu, manuia foi galuega le aso. Whatalofa atu le uso ia Tausili, alofa atu brother, manuia foi lenei aso. Taimino, malo le soifua laulelei, o le mafai faatasi mai so uso ia Aupaau, ona o lo o feagai tiute ma galuega. Lau kama pe samingo. Peace! Kasi lea le malolo ai masi lea pe samingo. Kama ia le kai kai ma whainga ngofo umi o i galuega. Wa foi alu e lunga le kaimi. Kama ia pe o alu le remote. Ngā le mangava fale. Ai whakulanga inga foi le kaimi o le fale. Kama ia e. Anga sise al me kuai o mi le remote mi ngoi le sipi. Manuia galuega uso. Whatalofa atu le tufine ia Neta Laulu ma le aiga o le mafuta mai Australia. Sina leo malo le soifua laulelei. Aso gafua ai o le aso faifai lemu. Faifai lemu au faiva. Le faatoa amata le vaiaso le uso o le atunuu i tiute ma galuega. Ia ma toe faatalofa atu ma alofa atu nei tamam tina matua le latou tapuaiga. Pea lava nei te mafuta mai ai. Momoli atu alofaaga ma le faamalo ia te outou, onosai. O le onosai ia te outou. A o le viiga ma le faafetai i le Atua o lo o maua le malosi ia te outou. Ia nei a tatou aiga malaga mai Samoa. Lea foi toatele i latou e malaga mai e asiasi mai aiga. Nisi o i latou o lo o agai mai o faalavelave. Nisi o le atunuu o lo o agai mai ona o siiga gasegase. Ia ma le tele lava o vaega e agai mai le tatou atunuu. Lea la ua maua atu le toatele i latou o lea i totonu o laufanua o Aukilani ma Wellington. Faatalofa atu i le tatou polokalame lenei aoauli. Tautuana foi ma tatou na ua oo atu ai le tufa i le luau ma le koko ma le kaamu. Ia ma le chips ana i aumalaga. Tautuana vaai ane le taimi e toe foi ai ina i latou Samoa. Ae le o le uma loa nga valivali o kako guku foi le tulou le faafofoga le atunuu le koko. Ia ke whakangāke'i mai. E ua alu. Ma le whakangāke'i. E ua kali lua ua le maua aku foi le alu si ngaku si a si kama ma. A o le nga'i le chips. Ke ofo foi kai kai. E valivali le luau mai Samoa guku. Kanga ua manga po le tele luau e fai me le whakangāngā le alu la lea. E whangake, e ua alu. Ua le iloa ku le alu si kama le nga. Ua le vanga e iloa. Se mea e lua o pepa koko nga lua o ia fa mea iloa. Lei musika mo tātou lenei vaega le aso, taimi lava te le ua, le ua 13 minute ua tea nei ia le itula. E 12, Josefina, hoi mai ua ngau pua ia oe. Kere mea luaku, kere mea ngau, o mea sau. O le pō. masoalo au lamu i le kaola munga wa upulu. Ua kange lava le sefulu e lei koe vili mai lau aidu. Lea lau e vili mai o ke alu aku se sai se tungeinga longa vaku. Ua fiafia foi o makua ua fia vaai mai foi au. Kaunguloa le malanga makaloa ma le kalanguanga. Ua umaunga ai o le pua a o iau e nau o le ansa. O iau e ko iga pe ia o seu au fika. E le silo lau kama e faisi le lei o lima. Le aia so ufia ki lau kalangofia ka maleanga. Koe inga e le malie leanga ua ngau aku o lau pua. Le malolo lau please call me ai follow mai kua lau aisi. Se avaku se fakala se i vili ai o lou mami. A o e ianga iai e iloa ai au mea o fai. Po au e sau fai karda i ese le kangaka ke kalango ai. Ia a mea foi ngei vili sese wa sue o ki ai o le pasese. I le fia vaai i le kenge masionga leo pei o se pepe. Ai se i folo pea o le kinga leanga ua sau ai foi ma le ma. E kasi ala ka whangafawa o le aua pele o ngā. Oi au e ko iga pe ia ua seu au fika. E le silo lau kama e feisi le lei au ulima. Le aia so ufia ki lau kalangua fia ka maleanga. Ko e inge le malie leanga ua ngaua ko lau pua. Lea la lau o masai o ke ngofa ma whakalikali. Pea o ke aloku whaalua pe koe sui mai ai sangakali. Ai a whai lava lai le ai o le ale kalia loa o ingi vai. Se soari a koe inga o le pea la e ke lua wheko ai. Lea la lau o masai o ke ngofa ma whakalikali. Pea o ke aloku whaalua pe koe sui mai ai sangakali. Ai a whai lava lai le ai o le ale kalia loa o ingi vai. Se soari a koe inga o le pea la e ke lua wheko ai. Oi au e ko iga pe awa seu au fika. E le silo lau kama e feisi le lei o ulima. Le aia so ufia pilau kalangua fia ka maleanga. Koe inga e le malie leanga ua ngaua ku o lau pua. Faamalo atu le polokalame lenei vaega le uli. Alai Seilala, Seilala. Oi anko alofa atu. Le mafuta mai ina i San Francisco. Amerika malo te fua lau lelei faatalofa atu ia te outou au te iloa le aso sa nei Amerika. Faatasi ai ma Amerika Samoa ia ma nisi foi atunuu. Rose, alofa atu Rose. Be maua so'u ko'a o lenei tamaititi. O lenei kikiki o Rose, Rose. I love you, eh? Faifai malie lou loto. O feagai ke kukua ia Rose. Faatalofa atu ia Tala. Tala i Sitoma. Le faatasi mai ina i Hong Kong. Malo le soifua laulelei o i tatou taaloga. Taaloga lea na faia tatou a le Manu Samoa ma Hong Kong. Manaia le tatou taaloga, manaia le tatou au. Aia tele le tatou au ua i ai. E iloa foi e o tapenapenaga ia ma nai taaloga ia o lea ua ou tilotilo ma ou vaavaai pei ona i ai le taaloga le aso ananafi. Ia, manaia foi na i ai nai tamaiti fou, ia ua mafai ona o faatasi ma nai tamaiti tuai, ma nai tama tuai, ia e faamalosiau foi ia te i latou i le taaloga. Taaloga la a le tatou lea na fai i le taeao ananafi le Aso Sa, e 66 pe 19 ea Hong Kong. Ioe, manaia le tatou taaloga. Ou te iloa o le a mafai ona a faapena e mai mua ai, o le tea le tasi le a tala le tatou laina tatou faasoa i tatou taaloga. Taaloga manaia le isi taaloga manaia le taaloga Ausetalia ma Ielagi. Sole! O le aa na ka tutu ma ka vaavaai foi lea. Ah. Ina ua fai le faaiuga a le kapiteni foi lea i lana apolo, e aa le polo i le kou. Ia alu atu, e leai. Sole. Misi atoa le pasi. Misi atoa le pasi. Taaloga manaia taaloga o le faaiuga o le vaiaso. O le au lea ua ou tilotilo i ai i le taimi lenei i le saoasaoa lea ua sau ai, au Afelika. Au Afelika. O lau tilotilo i le taaloga lea na fai e Afelika i le faaiuga o le vaiaso ma Igelani, sole. Tutusa uma le foueki ma le laina i tua. Manaia le taaloga. Ou matamata ou vaai faapea sole. 40 ma ona tupu ia Afelika. Ia manatua la Egilagi le isi aulelei. Ae lau ia matamata ma lau vaavaai, manaia tele le sau a Afelika le sau ai. E i ai foi nai sui fou au Afelika. Ia le taaloga na. Pei o le taaloga na na ou matamata ai ma mataituina ia mataituina, mataituina i le faaiuga o le vaiaso le tulaga manaia ma le sau o le auau Afelika. Tatou taaloga le o le peleki ma falai. Sorry. Matautia foi lea taaloga so le saosaoa. Oh. Ia, o le tea la le tasi, tala le tatou leina tatou faasoa. Ae po o le a sa oi silasila i ai ma la oi tilotilo i ai lea ua tapena le tatou taaloga All Blacks ma le au Italia. Uma loa Italia so ma Aielani, Aielani. Ae faatusatusa la i au nei, ia. O le sau le sau ai au i le Aulopa e lea la ua malo ia malo Aielani i le la taaloga ma Australia. Ah, lea ua malo Aielani i le la taaloga ma Australia. So le pei lava le ia le pologa lia tatou Australia lia i le au lea Aielani sorry. Ia. O le tatou taaloga le tatou Manu Samoa. Pei au te iloa o Georgia. Georgia lea e tapena ai tatou i le isi tatou taaloga le sona. Ae pei lea foi o le Aso Sa, le Aso Sa lea e tapena ai le isi tatou auala Manu Samoa. Ia, o lona uiga, tele itula e tasi, tatou faasoa. O le a sau silasila pe a faapena mai moa le tatou taaloga le Manu Samoa i le Aso Sa nafi. Tatou aua Niu Sila, manaia foi taumafaiga alo ma tamafanau o le tatou atunuu o lo o taalo i totonu o le All Blacks. Ia alo ma tamafanau o le atunuu o lo o taalo i Australia. Alo o le atunuu o lo o taalo mai ia Aielani, Pandi Aki. Ia manaia, manaia. Taimi le wati afa tonu nei le itula 12, faalogo filemu taumafataga le uli ia Felice Mikaele. Isi foi le atunuu i tiute ma galuega i luga le alatele, ave taavale. A faapea ua e usu fiafia lenei aso, ia o lo o manuia foi lau faiva. A faapea na e usu lenei aso i se mea o mamafa i lou mafaufau, ua tatau ona fuli i ai lou tua lenā mea mamafa i lou mafaufau. E le tatau ona e alu ma oe lenei aso. A faapea o le tinā, toe faasaga i ai le tinā. A faapea o le tinā o i ai se mea mamafa i lou mafaufau le tama, faasaga i ai. Aua le ui i ai lou tua, faasaga i ona foliga. Vaai ona siusiumata pe ua manuminumi pe o mafolafola. Pe moi sao pe sao lana pupula pe leai. Ae lilo atu e tumau pea oe e oo i le faavavau i totonu o lou fatu. Faiilagi lau folauga e tumau a oe. Leai a se isi e toe faaluaina. Tautinoga le tagata ua moni le alofa. Lilo atu le vaai ae 2 masina ae toe nofo mai le isi autafa. Ai foi vai faia le kala foi lea a. Ai foi vai faia le mea foi lea ia whaakekea ai le oki. Ai vai faia le kala ngā le mavaega ngā e whapea te ai le oti. Wha tatala le oti le whaipoipoga. Ia ua koe vavaai ai le isi. Ai le ua le vanga e vaai ai. Ai le mo ingi ako ngā. Faatalofa atu ia Rachel o mafuta mai luga o le tatou polokalame Nine Point Inland. Faamalo atu ia Faalua, Aufata malo le soifua laulelei mafuta mai Brisbane Ausetalia. Le uta e faaola, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Lene Siaa. Faamalo atu foi ia Sina Leo, ae a Ana Peleti. Ia o le olaga e mo le soifuaga le tatou te i ai. Kākou e na kala i le malaga a le oti ia mava ia mafutaga. Mea e kukupu lenei olaga. E ia se tasi e atoatoa le soifuaga lenei tatou te i ai. Ia o le ia soifua mai a ua leva aga faamakakasi. O le maka ia, o le isi maka i ivi, a o le isi maka ua maaguigui. A se i oo la i taimi o molimau foi la ia. Ah, ma koe foi mo mo molimau luga o i taimi mo mo taimi o kangale o ko saungiga e. Pe o ko saungiga o ke whaaku o ka o kangi molimau. Ia, a mea ua kala kala fui lea le le olaga ma lama fukaga. Ia o fea na feiloai ai, pe na feiloai i lalo o koko po o taaloga. Ia pe na feiloai oe i le aoga. Ia avatu le soifuaga ma le olaga e faamatala la ia lea o le olaga latou. Ia fai mai, ia, tau ia ina manuia lau malaga e. Lau nofo ma vaai le ta fanau o le a le finagalo o le Alii, ia. Ke nofo lava e leai lava se isi e faaluaina. Ae le i atoa se tausaga fai mai, ia si au fanau omai. Ke iloa foi ua tatau ona i ai se isi matou toalua e fesoasoani i le galuega a le Atua. A fai atu le tofi tiakono ae fai mai e fesoasoani i le galuega a le Alii. A fai atu le tofi o le, o le, o le ao lafoga ae fai mai e fesoasoani i le galuega a le Alii. E matautia. Ia ae a Iesu ia ia, le a se isi mea e sili ona taua. A maua le soa, ia fai loa ma lenei taimi. Ia vaivaiga mo tatou lenei aso e faalofo filemu ia. E. E le. Au alofa atu ai mo le tatou atunuu manuia galuega o lo feagai ma outou. Sola atu saili ma le auaunaga ma le tautua o le tatou Digicel. 20 minute talo le itula e tasi. Oh. Lea ua tule mai le tepa le uati toe 17 minute o le taeao o le itula e tasi. Fiafia lea ua see atu le tatou auaunaga ma le tatou tautua i o le afioga ia Laupepe. Tala i leni ma le tatou kamupani pei ona i ai le aso, le aso Gafua lenei. Ia, lea foi ua pisi latou le amataga i tiute ma galuega ma lenei vaiaso. Ae fiafia o lo o faatasi mai le susuga i le Alii Pule mo tatou la faailo nisi o vaega o le latou auaunaga ma le latou tautua. Faatalofa atu lenei vaega o le aso Laupepe, malo le usu, malo le usu, malo foi le onosai i tiute ma galuega o le amataga o lenei vaiaso. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Faafeiloai atu i lau fetalaiga Tetia, o lo o e tulai mai foi i le foe i lenei taimi o le aoauli. Ia, faatalofa atu foi i paaga i le tatou polokalame. Malo le usu i galuega amata o lenei vaiaso, ia aemaise foi ia nai matua o lo o feagai ai foi ma le fanau aoga o lea ua malolo o le vaiaso muamua lenei o le latou tuuaga. Ia o lona uiga e i ai foi nai matua e le o mafai ona faigaluega ona o lea ua nonofo i le fale i tamaiti ia Tetia. Manaia le vaega lea pei ona e saunoa ai Leaupepe, aua o le tele lava o nai matua foi lea e oo loa i le vaiaso o le tuuaga aoga ona malolo mai lea i le latou galuega. Ia, a o lea foi ua toatele ai ma nai tamaiti e nofonofo i le fale fesoasoani i toeaiina ma le lomatua ma le faatiga ulu i le aiga. Ioe. Ia, o le vaega taua lava ia faavasega lelei foi ia feau o tamaiti e tatau ona faagasolo i totonu o le fale. Ia, o lea vaai atu, ia, e tau malulu lava ma agiagi malie foi le savili i lona uiga. Ia, o la foi e mafai ona faatino nai feau i fafo o le fale. Ia, o mea sa le mafai ona fai a o ae le aoga. Ia, o le matou vaega ia, ia, o le Aso Toonai lava ia na ona tuu lava i le aoga i le Aso Faraile, sao loa i o i le falesa fai le moagavao tetia. Ia, aua o lea ua avanoa uma mai le toatele o le fanau e faatino foi nai galuega a le Ekalesia. Ia, ou te iloa foi o le toatele o nai aiga o lea foi ua faavasega ia feau ma e faaaoga ai le fanau i lenei vaiaso. Maoni, sa o le saunoaga Leaupepe, vaega taua ia o le ua tuu aoga nei tamaiti e fesoasoani nei, nei matua i fale, e le gata foi i lea, ia o polokalame i totonu ekalesia, ia pau lava le mea taua, ia lava le mea i totonu o le kapoki foi lea aua nei tamaiti. Ia na pule lava lea o le tagata matua ia po o le a le taimi e ala i le taeao. Aua ou te iloa le taimi nei ua alu tuua le aoga, ia ua faigaluega faasoloatoa ia i latou foi sa molia tamaiti i luga o le Facebook i le po atoa. Ioe, toa pisi, ua lava le taimi Facebook i le mea lea ua i ai a Tetea, ia aemaise ai foi la, ia le tele o mea tupu mai luga o le o le upega tafailagi. Ia, o lea ua matuai malolo lelei le toatele ma tau catch up le tele o news ma mea tutupu. Ia, aua a fua atu ia tatou i Niu Sila, ia, e pei o le mea lea e amata autilotilo ai le toatele, ia, o faagasologa foi o campaign o le palota lea ua faasolo i lenei taimi. Ia, a autilotilo atu i Samoa, ia, pei o le pasene a le NPF la e toatele la e pisa mai ai foi lele, ia, aua o le taimi lava la lenei, o le eseesega lena a le KiwiSaver sa a tatou ma Samoa. I. Ia, e lelei Samoa e fai ma pay out nai pasene foi e. Ia, e aoga mo lenei taimi a o lo o e soifua. Ia, aua a oo ina vave alu ae le i oo i le taimi e kala ai le KiwiSaver. Ia lona uiga e ese lava le tagata lea o le a fiafia i lau KiwiSaver a o la ua e agai oe i e. Ua e taua le KiwiSaver lea Pepe. Ua ka fia kau sui po o a ni ituaiga mea e ave i nei mea le kalaga o le KiwiSaver lea i aso. Ua ka le iloa la po o le a le mea, a le manaia. Maimau pe ana faapea pei o le faiga o le tatou NPF i Samoa foi lea fesoasoani. O le sau lava ka migoi atu, ia migoi mai sina fasi mea la. Pe le tele, a la ua maua sina mea mai o le, ia o le mea lea, sorry. E fai foi le faatumuga o form foaga lea o kau sue atu ma ni mea e ave aumai se tupe sorry. O ka se faigata alii. Ioe. E matuai fai lava e Niu Sila le tulaga foi lele ina ia aua ne i latalata lou lima i lau KiwiSaver. Ia ae faatali se i e litaea lelei i le atoa o le 65 ou tausaga. Ia ona faatoa mafai loa lea ona e pai ai. A o le uiga o lau tala, ana mafai ona aua aua tatou te faia tulaga a Samoa foi lele e mafai ona e alu e loan mai ai. Ae tama lea o le atoa o le tausaga foi lele ma pay out mai ia nai, nai pasene foi lea o tupe o la ua maua. Atonu e aoga mo tatou ia faigaluega i le, i le taimi lenei, aua o le mea moi lava ia, ua toatele ua le au i le 65 tausaga a tia. Popolega na le au pepe. Sao ai lau saunoaga. Ni o ka mo ingi aku ai ese ka kale pupu la ka saini o. E lelei ala, e lelei ala lo moe ini ifo a. A la e te vaai atu na o le o le tinā o tamaiti ma le whanau la e la e la e la e manuia mai ai. A. Ia e te la ua moe ini fo e te ua vaai atu nga e se tamalo la ua mai le lima o le lomatua ma. Fai o ka pōpō le avaku. Ai, e se ka, e se foi le isi fai, fai hipi la e uuli maku. Ia ai, ou te iloa, ia e le o toe faapena le toatele o tinā lenei vaitaimi. Ia ai, malo lava. O, o, o tulaga i taaloga te tia e lau matau atu. Ia, manaia tele ia le taaalo si a tatou Manu Samoa i a latou taaloga o maea atu. O lea la tau fesili atu po o le a le tulaga foi lea aua e pei e foliga mai e ese le taamilosaga la e i ai le tatou Manu Samoa ia ma isi au ia i ai Chile, faapena foi Hong Kong. Ia ese le taamilosaga i luga lea e i ai Niu Sila, Ausetalia, Aferika, Egelani, Aelani, Fiti, Wales, ia ma pea ma Iapani ia ma Argentina. Ia, o lona uiga masalo e tatau ona lelei le tatou taaalo ina ia mafai oo atu i isi tausaga ia, ua tatou sau i luga i le taamilosaga lea aua o lea e vaai atu, ia fai si faigata aua o lea ua faiaina Ausetalia ia Aialani. Ia, i, Ia, i. Manumalo Aferika ia Egelani. Ia, a o lea na malo tatou ia, ia Falani. Ia, te le iloa le taaloga a Italia ma malo foi Wales ia Fiti. Ma, ia, A te le iloa le taaloga a Italia ma masalo po Argentina po Iapani na latou taaalo. Ia, o le manaia o le faafai o lea ua amata ona fai se taamilosaga faapea e faaalu i le vaitaimi lenei. Ia, o le a tele foi la taaloga e taaalo ai le tatou Manu Samoa pe a te ua tatou sao mai ai i luga. Talosia, talosia le aupepe aua le ua le tulaga lena lea ua matau atu i le sau a le tatou Manu Samoa. O le manaia o le tatou Manu Samoa le onoono ia latou ai, e tele latou ai nai au ia tau amatamata mai. Ia, atonu e te ua oo atu ia Georgia, ia ae te ua faaitiitia ai foi ua o le tasi le aulelei lena ou tilotilo lea i ai i le taamilosaga lea e i ai tatou le Manu Samoa. Ia ae talosia ia, pei ona sao lau saunoaga, o lea ua, ou te vaai atu pei o lea e ese vaevaega mai o le sauga o le, o le, o le lakapi i le taimi nei. Lona uiga la, a tatou tilotilo lea i le tatou Manu Samoa, ia, o lea e pito i lalo. Ae talosia ia ia manaia le taumafaiga pei ona ia see mai i luga ai. Au ia lea ua finau, pe, ia lea le manaia o le au Fiti le finau, le finau i Fiti ma Iapani. Ioe. Ia, o lau ia au tilotilo i le taamilosaga lea i luga, o au lava lelei lata vaai i lenei vaiaso. Ia, a o le au lea a Aialani, ia ma le au Aferika. I, i. Ia, o la e, o la e okay tatou, ia, e finau taaloga ma Farani. A ou te iloa le taaloga lea ma Aialani, ua o le vaiaso nei lea e taaalo ai ma Italia i Wellington. Ia, a o le vaiaso lea lea omai i Eden Park e taaalo mai Aialani. O i ina la, lea o le a iloa ai po o le a le tulaga malosi o le tatou Opeleki lea e i ai i le tatou au fou. Manaia, talosia, e i ai se suiga o le au. Ia, ma lea foi tatou tilotilo i le tulaga o le taaloga mai Iapani, lea ua tapena atu le latou taaloga mai Italia. Ia iloa la ia Italia le ata o Aialani. Pe a faapea uma le taaloga lea mai Italia, o lona uiga iloa loa le ata mai Aialani. O le a sau vaai le taaloga le Aso Lulu lea e sauni atu i ai le taaloga faitaulia lea le va o New South Wales ma, ma le au a Queensland, a, le au a Seumanu. Ia, ia, Seumanu ma Kavai. Ioe. Ia aua e, o lea ua le taalo le tatou tama o To'u. A lea ua piki mai ia le wingi umi lea le Dolphins, a, le alii lea center. Atonu ai ua vaavaai ua tele na aa mai e le Maroons le polo o le pito lea i too ia faaaoga latou tama umi ia e omai e fao le polo. Ia, o la, tailo e ia, o au ou te le o mautinoa tele pe o fetaui le tatou au lea e piki e le taaloga mulimuli lea. Ia, ae leaga e o ituaiga taaloga faapea, ia sao le tala a le isi toeaina, e le iloa lava le tu e laki. Ioe, ae tatou ave pea le tatou faamuamua i le tatou au a le Blues. Mautinoa, o au ia ou te fai lau tala e malo tatou. E malo le Blues i le Aso Lulu. E sao le faasalalau a Paddy i aso la. Na ua fitifiti atu le polo le iloa lava le piki o e ali ai. Ia vaevae. Lona uiga la. E sao le faasalalau a Paddy mama i aso la le paka. Na ua fitifiti atu le polo le iloa lava le pito ali ai. Ia tatou te le iloa ai i lau lava talitonuga. Magai le tatou au lau tapena. Magai tatou au lau tapena mo le Aso Lulu. Ia, talosia ia, o lona uiga, e tatau e iloa foi ia le valaau atu ia Tavai i le Aso Faraile. Ia, pe faigaluega pe a malo lana au, ae a faaletonu le au, ia ina ne te ua toe usu mai lau susuga e kava le sifi o le taeao pe a te ua faaletonu le au Tavai i le Aso Lulu. Ia, ou te iloa foi Seumanu, ou te iloa a faapea uma le taaloga i le Aso Lulu e te ua le usu mai le Aso Tofi. O lau tama lena au vaai e tai 3 aso e recover ai sole pe a faiina lana au sole. Ae a malo loa, e le i, e leoleo lava i le po atoa, ailoga e moe, toe usu mai le taeao faatalitali tagata e ao mai ana peti ia e malo ai lana au. Le ao le tamalo le aso lua, taaloga le na uma atu nei, uma atu, talosia au nei sau se siva se. Ale whakalikali kingi, ale whakalingo le ao le tamalo i ngō malo le au, talosia ia ua nei kali ma se telefongia se si sole. Ia, o nei vaega tāua te tia o le o le tātou Digicel. Ia, e le tātou faapitoa e amata i le Aso Faraile o le vaiaso lenei. Lona uiga o taimi uma e lafo ai lau $30 top up i Samoa, ia po o le 50 agai i luga. Maua lou avanoa i totonu o le tātou sei lea o le a faia i Aso Faraile taitasi. A lafo foi la lau tupe agai i le Digicel e faaaoga le MyCash, faaaoga atu ai le ClickX, ia po o le RIA, nai kamupani lafu tupe na e tatau la ona taunuu le tupe i o i le MyCash a Digicel. Tatau la ona 300 Niu Sila pe 300 Ausetalia lau tupe e lafo, maua lea o lou avanoa i le tatou sei. E 5 faailoga e sei mo Niu Sila, 5 foi faailoga e sei mo Ausetalia. Faataitaiga faapea te ua lafo lau top up $30 tetia ae manumalo. Ia, o lona uiga o lau price e maua lau voucher e fai lau faatau pack and save $100. Toe maua ma lau voucher $100 e utu ai lau taavale i so o se pamu lava le PP. Ia, o $200 la le worth o le o tatou vouchers. Ia, e mafai oe ona e manumalo pe a te ua e manuia le tatou sei. Ae 5 la tatou faailoga mo Niu Sila. 5 mo Ausetalia, lona uiga, e $1,000 lava le tatou tupe e faaalu i Niu Sila, $1,000 tupe e faaalu i Ausetalia i vaiaso taitasi. Ae 8 vaiaso lea o le a faagasolo ai le tatou faapitoa lea. Malo faafetai. Manaia, faafofoga mai le tatou atunuu, o lea ua manaia nai faapitoa ia ma nai fesoasoani foi ia mo le tatou atunuu. E aua ne galo ia te oe, o lea ua mafai ona tuuina atu nai vaega ia e tatau ona nofo silafia ai tatou. O le a le tulaga ua o lo o i ai le tatou vai ia Leaupepe? Ia, lea e musumusu mai Tiatia. Mai Tiatia feoloolo lava latou na asiasi atu i o i lana i lona faleoloa i le Aso Toonai. Aua lau faatau ai lava lana sasalapa, lana vaiesi ma lana tamaligi i le Aso Toonai i ina i le Maota Samoa. Ia le gata foi lena, la foi faatau ai ma lana talo. E faapena foi ma le ulu. Ia, ua fai lava si tele ifo oloa le faleoloa o Tiatia i le tulaga la ua i ai le Maota Samoa. Ia, lona uiga la o le Aso Gafua agai i le Aso Toonai, lea ua tele na matala ai, vagana la le Aso Toonai o le 9 le taeao agai i le 12 i le aoauli. Ia, a o le Aso Gafua le Aso Faraile, ia, o le 9 le taeao agai i le 3 le afiafi. Ia lea foi faamanatu mai o la foi feoloolo latou ua o atu ae faatau a latou cash power ma pay i o le tatou ofisa i le tautua Tiatia, ia faapena foi faatau a le Bluebird. Ia masalo se i ou se i e avanoa foi i se Aso Toonai e asiasi ai asi lou uso a Tiatia. Ia te iloa te avanoa o le Aso Toonai nei o ala atu la na e fai le mafale mafale oloa ma si ou uso. Ia ae sui loa le igoa e tuu i luma. Tuu ai loa le igoa o le matou nuu. A le manaia na le taua o lena ua tele mai lava le tatou vai pe ona i ai foi ia le taua o tatou vai e aumai mai Samoa, ia aua e fesoasoani tele nei o tatou tagata i le soifua maloloina. O le mea sili lena ma taua na ua tele le tatou vai sau mau le tatou talo. Ia se vagana ua i se isi vaega lau Afioga Leaupepe faamolemole. O lena message mai Tiatia fai mai o lana vaai. Ia, tai tutusa le inu vai a Avondale i o le West. Ia ma i Manurewa i nā i le Serve with Love. Ia, a le tamaitai o Taito, fai mai sole. Ua matua alu saosaoa le inu sasalapa ma le inu vaiesi a le au Papakura ma le au Manurewa. Ia, a la foi faapena o i Avondale lona uiga o le faasologa atu lea i nā i Kelston o New Lynn, ia o Henderson faapena foi te ala tu. Fai atu ia, afai o la e maua ai le malosi ma manuia ai nai o tatou tagata. Ia, a le mea o le a tuu e pau le mea aua ne i o atu tagata ae faapea mai ua leai sau sasalapa, ua leai sau esi, ua leai foi sau tamaligi. Ia, ia. Vaega sili lena ma taua, ona ua oo atu i le itu i sisifo, lea ua sau i le itu i saute, ae faaloloa e latalata ane mo tatou. Ia, aemaise foi o i le central la foi ua i ai ana tatou vai. Ia ma tatou i Magele ua tele le fesoasoani foi lea e latalata nei o tatou tagata. O o a i le Island Bites i nai IGI, ia Pemiua, ia na e avanoa le tatou faleoloa na le Island Bites e mafai ona agai ai. Ae faafetai tele Tiatia mo le matou avanoa. Ia, manuia le tapuaiga o le tatou Blues i le Aso Lulu. Ia, maua foi se isi avanoa e faasoa ai ma le susuga i le aoao i le Aso Faraile. Ae faafetai lava mo le avanoa i lenei aoauli. Malo faafetai, faafetai foi lau Afioga Leaupepe mo le tautuaina o le tatou atunuu. O lona uiga a ta faasoa, le isi ta faasoa lele, ia na o le tatou taaloga aua o lea o le a tatou manumalo i le aso Lulu. Ae manuia tele galuega o lenei vaiaso. Ia i lau susuga i le Alii Pule aemaise lau aufaigaluega, alofa atu i le fetalaiga Tetia. Faafetai lava, soifua. Ia soifua ia. Lelei, na faafofoga mai le tatou atunuu le tautua le afioga i Leaupepe, Talailene ma le tatou auaunaga pei ona i ai foi le fetalaiga Tiatia, ia ma le latou auaunaga pei ona i ai ia tatou talo, talo o le tatou ulu, o le tatou vai, ia o le tatou auaunaga ma le tautua pei ona i ai ia tatou oka e faatinoina mo fale, tasi ai ma le tatou auaunaga a le tatou Digicel, na o le fesoasoani tele mo tatou. Valaau ane i le 021 5 6 3 3 4 021 5 6 3 4 4, toe 2 minute talu le itula e 1. A taʻei au fuamoa. Taʻei i totonu o le lapisi e lafoia ai meaʻai, ae le o le pini lapisi masani, leaga e leai ma se vaega o meaʻai ma ona lapisi e faamaumaua. Tāmaki Turuki, Altogether Auckland. Talofa Samoa! O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O lo o maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le $25 i le vaiaso, ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le $24 i le vaiaso? Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains, tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E i ai aiaiga faapitoa. Ua lata mai le tuuaga a le whanau ia Iulai, aumai tamaiti matamata i le ofoofogia o tapenaga a le Auckland Zoo, mo le toe fo'i mai a le Dinosaur Nights and Lights. O se po e tumu i fiafiaga, matamata i dinosaurs eseese mai aso la, le tetelē a latou tino, taumafa i meaai matagofie, savavali i le Dinosaur Discovery Trek, o se po mo le aiga atoa. Tatala mai le Aso Faraile 3 o Iulai, agai le aso 18, mai le 4:30 le afiafi, agai le 7:30 i le po. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. O e sauni malaga i Samoa, manatua loa Moana Rentals o lo o maua ai so o se ituaiga taavale e talafeagai ma ou manaoga. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii, faapea lo tatou ofisa autu i Alafua, pe momoli atu foi i le faletalimalo o lo o e faamautu ai, ae i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai a tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le faamama avega. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila, pe lafo sao foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy, e faaaoga ai lau credit card e faatino ai le totogiina o lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 po o le 276 7984. Talosaga e transfer oe i le Moana pe asiasi ane i le tatou Facebook o le Moana Rentals po o le upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoluina oe a o e malaga asiasi i Samoa. 1593 Amo Radio Samoa. In this update, a heavy rain warning has been upgraded to red for Marlborough and parts of North Canterbury from 4 p.m. until the early hours of Wednesday. Met Service says up to 400 millimetres could be expected, especially around the Kaikoura Ranges. A red warning means threat to life from dangerous river conditions, significant flooding and slips. The Minerals Council says there is big demand for critical minerals. The government has confirmed it will put $20 million towards a wet separation plant for Taiko critical minerals, about half the cost. It'll also hand Westland Mineral Sands $30 million towards its planned $70 million separation and processing facility. Council Chief Executive Josie Vidal says New Zealand should join the global supply chain. Everything that goes into your homes and offices, transport, food production, healthcare, basically everything we use every day has mined minerals in it. New South Wales police are investigating whether a preschooler's death involved cannibalism. A mother has been charged with murder after her 4-year-old son's body was found with significant arm injuries. at a property on the Central Coast. Police say the 32-year-old arrived at a police station on Saturday of her own accord. Detective Superintendent Chad Gillies told 9 News what officers found at the property was one of the worst things they've seen in years. The scene can only be described as confronting for all police and emergency service workers that were there. The Primary Teachers Union is taking its fight with the Ministry of Education to the Court of Appeal, seeking pay loss during a partial strike last year. Christchurch property developer Matthew Horncastle has been referred to police by the Electoral Commission over a controversial election billboard. The sign on Moorhouse Avenue urged voters not to support Labour, the Greens or Te Pāti Māori. The Commission says two election billboards failed to include the legally required promoter statement. Horncastle says the billboard was his own opinion, paid for by no one else. And that is news. In sport, Erling Haaland has fired Norway into the Football World Cup quarterfinals for the first time, scoring twice in a 2-1 victory over Brazil. Norway will meet either Mexico or England in the quarterfinals. Former Test halfback Ant Strachan believes the All Blacks' low usage of the box kick in their win over France is likely a one-off. Playing for the first time under the new coaching regime, the home side often opted against what has become one of modern rugby's most debated tactics. The plan was actually to sort of steer away from that and chance their arm a little bit more. But look, it's still a big part of the game, and we're still going to see a lot of it in the next 18 months. And that is sport. I'm Susie Nordquist. Hey, hey! Ua gata ia ita lou alofa e oo i lou. oi le pele. Tangi mai a se matangi malosi e fesoasoani e momoli ai i tai le lagi. I le nuu o au agelu paia i le lagi. Malangi ai o pese faapei o manulele e fiafia i aso e tele. Ma faagalo ai lou pologa ia te oe le pele. Ma faagalo ai lou pologa ia te oe le pele. Ma faagalo ai lou pologa ia te oe le pele. Evaeva mai pea i le radio kasi 593 a mo. E aoga tele suga mo oe. Ia, siufogomalie na le Kolisi o Vaimauga pe le faafofoga mai ai nisi o tatou faafiafiaga i lenei foi aoauli 14 minute o tea nei le itula e tasi. Toe taliu atu le atunuu i tiute ma galuega o lo o totoe le Aso Gafua. Ia, ua tatou vaai le vave i lalo o le vaiaso. Ha? Ua, ia lea foi la ua uma le Aso Gafua, ua tea ma le afa le Aso Gafua. Mo tatou tiute ma galuega, aemaise foi le mafuta mai nai tama ma tina matua i maota ma laoa. Ese le tele vave, tele vave le alu o le vaiaso. Uma loa le Aso Gafua, a, ua faitau foi le vaiaso o latou. Faamalo atu i nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook. Faamalo atu ia Ana Peleti, malo le soifua laulelei. Josefa Siosi, faatalofa atu i luga o le tatou tautua, e le gata foi i lea. Faamalo atu le Faletia Loto, loto alofa atu ia te oulua ma Manumalo. Faamalo atu foi le Siavai Kalama, malo faafetai le mafuta mai. Le faatasi mai nai no soa. Ana Peleti faatalofa atu. Faamalo atu ia Enoka. Faamanuia foi le Atua i tiute ma galuega o lo o totoe. Selega ee faatalofa atu. Faafetai le mafuta mai, faatalofa atu ia Tesa, faafetai le mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Mama, malo le soifua laulelei. Faamalo atu ia Kali Sosisi, faafetai le mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Farosa Iakopo, malo le soifua laulelei, se pese na mo matou le faalogologo atu i nei i Samoa, i le aoga Robert Louis Stevenson. Ia lea o lo o faatasi mai ai. Joseph Ikenasio, le fai mai na malo Iapani ia Italia. Lene sia faatalofa atu i luga o le tatou tautua le gata foi le faamalo atu ia Johns Lota. Fai mai e manumalo Kuiniselani. Ia, malo le agasala. Lau pepe Pilione faatalofa atu, fai mai lau pepe manumalo New South Wales. Lelei kele lau pepe. Tapu tau pau. Faatalofa atu le tatou polokalame nei vaega o le uli. O le a tala le tatou laina, la tala le tatou laina tatou talatalanoa ma tatou faasoa i tatou taaloga sa i le faaiuga o le vaiaso. Tatou taaloga le Manu Samoa le tatou taalo ai ma Hong Kong. 66 ia le Manu Samoa 19. Hong Kong. I le tauvilisaga lea, lea o lo o i ai i Uruguay, o Georgia, Chile, o Romania, o Tonga, Zimbabwe, ioe, taaloga na. Lea la ou te vaavaai atu i le taaloga Uruguay ma Georgia. Manumalo ai ia Georgia i le 41 i 34. A o le Manu Samoa manumalo ia Hong Kong i le 66 19. O le taaloga la le soo o le Manu Samoa, lea la taaalo ma Georgia i le Aso Sa. O Chile e 48 manumalo ia Romania, o Tonga manumalo ia Zimbabwe i 36 i le 26. Tutusa le taaloga a Kanata ma Spain e tai 42. A o le taaloga la Portugal ma USA, manumalo ai USA e 30 i le 29. Ioe, tatou taaloga ma tatou taamilosaga lea o lo o faagasolo nei. Ia, ma tatou tilotilo la le malaga mai o au ia mai Europa. Ala matautia. Matautia le sau a Egelani, Wales, Aielani, o Falani, Italia, o le migoi mai ia tama ia migoi mai ai, a Sikotilani. Sau o au na le ua i le taimi nei. Taaloga la Afelika lea na taaalo ai ma Egelani. Tasi lea taaloga manaia. Tulaga o le lakapi ma le faagasologa o au ia ua i le tausaga lenei, matua matautia soli. E oo foi la le tatou All Blacks. A lea ua tala atu le tatou laina, la su finagalo. La sa oe maitau i ai le tatou All Black le ua i ai. Tatou taaloga ma Falani. Vavalalata ai o le taaloga Falani ma le tatou auala ma le All Blacks. Tatou auala, fia faasoa foi le tatou Manu Samoa. Lea ua manaia foi le tatou auala Manu Samoa. Taaloga a Ausetalia ma Aielagi. Tasi lea taaloga sole oka, tamatamata i le manaia o le taaloga. A o le a mulimuli lava le taunuu le tala foi lea o le ola ma le oti. A, vaai atu le faafofoga a le tatou atunuu. O le ola ma le oti. Le taaloga lea le a Ausetalia. O le aa sole. Alu atu a misi. Misi le aa. Mago malo Aielagi. Ia, lo tala le tatou laina, 3 7 7 1 5 3, 3 7 7 1 5 3, le tatou faasoa lenei vaega o le auli, tatou taaloga sa i ai ia le faaiuga o le vaiaso. Ia, lea ua avanoa atu ai mo tatou lenei vaega o le auli. Ia la tatou o le faasoa muamua, talofa. Soifua manuia Tiatia, malo tautua. Malo le onosai mai, o a mai galuega o lenei aoauli? Manuia lava, faafetai Tiatia. E fai si malulu le aso Gafua, ia lo manaia le sau o le la. Sa'o lelei sole, e ese ko ngā malulu so Iulai sole. Faafetai, ia o le a ka alu le faasoa leaga e tele nisi o e valaau atu. Ae a tiatia e kasi lava le a kou gau tatou silafia uma lava tele o iuga o taaloga, pei ona silafia le All-Black manaia foi latou taumafaiga. Tasi lava si au le au o le tatou atunuu e muamua momoli lau faamalo i nai uso i le taumafai ma manaia le Malo e mafaiga le Malo ia manatua lelei o lea e tau ese le competition e tau taaalo ai a taulia e Hong Kong foi e moni o lea faatoa tau atiae a e faigataga iloa le lelei se fekau ma Georgia ma nisi au ia a lau vaai le au lou manaia sa tatou au faamalo i nai tama faamalo lava le tautua atunuu ma ae sa tapuaia le vaiaso lea ia toe manuia le alofaiva nai uso nai alo ma fanau alofa atu tia manuia lou aso uso. Tai, tai, manuia foi lenei aoauli ma galuega o totoe o lenei aso. Ia soifua ia. Lelei, manaia, manaia le faasoa. Atonu, i lau ia foi na vaavaai ma lau tilotilo i le tulaga o i ai le tatou taaloga. I le lau vaavaai atu i le faasologa o auala lalolagi lea i ai i le rugby, o le muamua ia Afelika, ia le Springboks, soo ma le tatou Olopeleki, Aielani, Falani, Sikotilani, Egelani lona ono, o Argentina lona 7, lona 8 le au Australia, lona 9 Fiti, 10 Italia. Vai vai, au ia o lea i luga, 10 le lea pito i luga. Au a Afelika numera 1, numera 2 le au All Blacks, numera 3 Aielani, lona 4 Falani, lona 5 Sikotilani, lona 6 Egelani. See mai loa lea lona 7 le au a Argentina, lona 8 le au a le Wallabies, Ausetalia. 9 ia Fiti, sorry, ma o le sau a Fiti le sau ai. Italia, le lona 10, lona 10 le au Italia. Fiti, lea o lo o saofai mai i le top 10, faagasologa o auala lalolagi. All Blacks, lea ua see mai le numera 2. Lea la la sauni ia le tatou All Blacks e taaalo ma Italia le vaiaso lenei. Au lona 10. Vaiaso fou, mei mai le All Blacks e taaalo ma le au numera 3 o le lalolagi, Aielani. Aielani. Tala le tatou laina, avanoa pea le tatou laina mo le faasoa o le tatou atunuu nei vaega o le aoauli. Talofa le tatou valaau. Malo le sifo manuia, o a mai galuega o lenei aso. Manuia, o le e le tele tau faasoa o peleki o le Malo, o le Malo ua. Leaga mai kauga e le i leva ona tuufaatasi nai tama ia e manaia le Malo. A o le a o le au la Afelika le fia faasoa ai. Tusa le laina i luma ma le laina i tua uso. Ia, ia. O le o le o le taalo le taalo Afelika o le matua vave lava. A le tama moe o le o le forward. Se lo pe ka ka le i tua le o le laina i tua so. E tau langa matua kaptena le Niu Sila foi na le ano o le au o au ia le mai mai o. I le i le whakamala au ia Six Nation na mai mai o. Ia, ia. E tau langa matua fili le sika ko au ma na ia le au le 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 kwa sukuru asa ka ku vaka. Ia sa kusaga la o le o taaloga lea Afelika mai foi ma Ma Egelani, Egelani. O Egelani foi o le isi au malosi. Ia. Ae matua paso a Egelani mai le. Malo faafetai. Tatou valaau talofa. Talofa Tiatia. Malo le onosai mai, o a mai o le toeaina lenei aoauli. Oka, oka le manaia Tiatia o le malulu. I. Oka, ia lea foi ua manaia nei papakula. Matua foi ta talanoa foi i le taaloga o le liki a, ta tau ia i ina a. Ia, ia. Ae te iloaga la oe Tiatia. Ia. Ou te le talanoa i au tetele ia. Ia, ia. A ou te talanoa i le au lea a le Manu Samoa lea ua sau i le taimi lenei. A. Ia. Ua ou matamata ai Tiatia ananafi ke vaai, ua e vaai i le sau a le foueti lea e sau ai, a alualu lava faapea le foueti Tiatia, toeitiiti e pei lava o le taaalo mai lea a Afelika lea e taaalo mai ai. Ia. O le vaai i le sau a Afelika, faapena foi la le sau a le Manu Samoa lea e sau ai nei Tiatia. O fai o le omai o le alu a le foueti, o le alu atu atu a le back line, a le omai foi ia uigi na e omai Tiatia. Tamaitiiti lava na le na e numera 14. 14. Ia, ia, i. Na faapena sau taalo i aso la. A, aga le vave ave, ave i tua o aga le kemini le au ki faapea la. E moi lau tala. Ioe. O le te fai atu Tiatia le saosaoa. Saosaoa. A, a. Lea la ou te talanoa la au ia i le Manu Samoa. Afai lava la o le latou spirit lava la lea e sau i le taimi lenei, Tiatia ou te fai atu e oti ai au maualuluga ia. A. Lau tala sao lava Tiatia aua la ua i fou mai tama aua taaloga ia o le World Cup. Ia manatua foi o le numera 14 lea, e fou si tamaitiiti i le auala Mount Samoa. E fou a? Ia. O fea mea taalo ai? Te lo maua po o fea le taalo ai, a o le manaia o le saoasaoa o le tagata sole. Kiki a ka maku, koi kiki a pei o le tamaiti foi lena le igoa ia Leoka lea e taalo mai le au foi lea a le Moana lea ou te le vaai atu i ai. Ia. Tasi, ma pei o piki si tamaititi na ese foi le saosaoa o lena. Ia ta te faafetai lava Tiatia. Se tele lava tala i le tatou manu, a o lea ua see mai le manu Tiatia. Ioe. O le sauga lea a le manu pei foi lea o le alu a le vaa foi lea a leoleo lea na sau. A, I, mai le vaa lea, a. Le na mua. Le na mua. Faapena uma le sau a le manu Samoa lea Gaia. Tiatia. E ta te toe fetaui foi la i se isi taimi o fai atu ia te oe, o le a, ma le taaloga la lea lea na ou fai atu ia te oe, e malo le red, a? Ka toe pigi la taeao. Ka toe pigi la taeao. Taeao ma le Aso Lulu. Ia lelei, ia manuia ou laasaga o le aso Tiatia alofa atu mo oe. Ia faafetai, manuia foi lenei aoauli. Ia fa Ia soifua ia. Talofa. Alofa, alofa kia. Malo le onosai mai, malo foi le onosai tiute ma galuega o le aso. Alofa le tiute lenei aso. Ia se pei lava e toe tasi le taaloga a Falani ma le Peleki a. Te le o maua pau taaloga ia ou te iloa le sosoo mai a le Peleki o Italia ma Ielagi. Oi faapea au e lua test a Falani ia masani aga o mai e lua. Ia, pei o Italia e le sosoo le la taaloga le fai lalo Wellington nei. Ona see mai loa lea o le taaloga ma Aielani le fai i le Eden Park. Ia pa o. Ia ma ngai e se le ituaiga vavega ua i ai le taaloga o le taimi nei a. Me mai le o mai Falani o ke ke le ia au foi. Ma faafetai ua malo le tatou peleki. Ae tele foi ia se isi tapepenaga a le tatou peleki le ia ka vaai foi i ai i le tulaga o tama taalo le Six Nations lea na uma atu, e le i omai le fesi na Falani ma latou tama na le i luma ma ia ae ou te iloa foi ia foi Falani e faapena e aumai latou tama ia ka sue atu ai isi latou tama aua foi le faafifiloi mai ia ae e sili ua malo le tatou peleki. Ae kia ou te fai atu i le tulaga lea ua i ai le au Afelika sole le mea lea ua i ai i le po lea ma le taaloga mai Agelana. E se le level lea ua i ai le Ta'o sole. Faataufetuliga mai Afelika pe ua toe lisi i luga i Afelika le taaloga. Aua ko i foi la le kau tele se ka pepeaga aua le kamisaga le championship le la soo nei pe a uma tua ia a. O i tatou te iloa ia o e saunoa le uso le tulaga foi lea o le o le toatele o tagata ta tagata taaalo i Afelika. Afelika, Sole, ia, ai kukusa uma ka e o foi le kafekuli o le fauiki pe o le All Blacks sole. E o le All Blacks e vai le pub nga Afelika mea o mamulu solo ka vai kori pe me miringa ma le lainga i tua solo. Ia, o ngā ka ke iloa ai le tele o le kākakaalo la i totonu o Afelika. Ae leai lava ma se isi atunuu e se i totonu na o Afelika la player nga i ai. E le pei o atunuu ia e i ai ma atunuu ia Six Nations ua fifiloi mai. Ia, ae talosia ia le tatou Manu Samoa kia, ka ke vaai atu. Ia. E tele foi a ke ia kasi mea o le lavevea isi tatou tama ia ma latou kalapu le kau foi nga kau fifili e kope o le kapiteni. Ia ua ka vaai atu le tulaga ka mamao a le level le i ai tatou ma le vave le ua i ai le taaloga i le taimi nei. Sao, sao, Ia, sao. ae talosia ia le ka faamoemoe atu i tatou manu ia aoga foi au laiti ia aua o au ia e leai ni tulaga le tatou te ui mai ai. Ia ae talosia ia ia aoga ai le kapepegaga i o atu avanoa uma tatou tama aua le faamoemoe le World Cup. Manaia, manaia le faasoa uso, faafetai mo lou sao foi. Manuia le tatou Blue. Ioe. Ia Lulu kia. Tatou ke piki foi taeao ma le au tapuai a le Maroon. Ia, ga, ia, ka koe feiloai kia. Ia, lelei, faafetai manuia le aso. Ia, soifua ia. Lelei, 27 minute o tea nei le itula e 1 o le tatou taimi. Ioe. Pei lava ona e silasila ma e maimoa i ai tatou taaloga. I le tatou Manu Samoa, i lau ia foi vaavaai i manaia tele, la ua manaia. Ae a ou fua i le level lea ua i ai ia, ia, le level lea i ai ia au ia taaalo ma, ma le tatou Manu Samoa, e tele se vaega tatau ona tapenapena i ai i latou au i taaloga ia, ina ia latou ausia le saoasaoa o le taaloga lea ua i ai tatou i le lakapi i le taimi nei. Faatusatusa la i au ia pito i luga pei ona outou laulau atu, le 10 le pito i luga. 10 le pito i luga, ese le ituaiga masau lea ua masau ai le alu a le taaloga. Taaloga lea pei ona tatou matamata i le faaiuga o le vaiaso, o le matuai saoasaoa lava. A faapea la na e matamata i le tatou taaloga a le Manu Samoa ma Hong Kong, ia na e nofo lea faatusatusa i talosia. Silasila totoa foi le pulega aemaise ia le faiaoga i se isi suiga ma se isi tapenaga e tatau ona oo i ai le tatou Manu Samoa. O le sau a Fiti lea ua sau ai, e matautia le migoi mea Fiti. Sau a Fiti le au a Fiti lea ua i ai e manaia le omai a Fiti. Tilotilo foi lea le tatou pulega ma le tatou Manu Samoa po o a nisi auala ma nisi vaega e tatau ai ona toe tapena ma tatau ai ona toe tilotilo ma toe vaavaai i le auina mai o nai o tatou alo ma tama fanau. O le toatele o i latou, faafetai foi i nai fanau o lea ua avanoa mo lenei taimi mo le tatou taumasaga le tatou Manu Samoa. Ae e tatau ona avanoa le toatele o i latou o lo o i le lakapi i le lalolagi, aua le tatou Manu Samoa mo le ipu a le lalolagi. Ia, malo, faafetai, faafetai foi i le pulega o le tatou Manu Samoa, aemaise le faiaoga i le tatou taaloga ua mavae atu nei. Taaloga ma Georgia lea e tapena, o lea na manumalo ia le taaloga a Georgia i le faiga o le vaiaso. E le o toe faigofie foi, ua leva foi ona tatou pigi ma lea au. Leva foi ona tatou taaalo, ua tatou iloa foi le auala e tatau ona fai ai. Ia, e le o iloa foi le tapenaga a Georgia latou lea e sau ai, ina ia mafai ona latou toe osofaia le Manu Samoa. Taaloga le faiga o le vaiaso, manaia tele taaloga le faiga o le vaiaso, faamalo foi i alo ma tama fanau o le atunuu. O lo o taaalo i au a le All Blacks, o le Australia, ia ma isi au ia mai Europa pei ona tatou tilotilo i ai. Ina ua see mai le taimi o le uati le ua afe nei ia le itula e tasi. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pā puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quote, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. E faigofie lou olaga pe a lelei lau faa-Peretania. Ua tatalaina nei avanoa e te lesitala ai i le Dynaspeak mo aoaoga faa-Peretania. Aoga fua e o nofo mau i Niu Sila, pe sitiseni Niu Sila foi. O le a amatalia vasega i le aso 27 o Iulai. Afai e te aumau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, faapea Wellington, e talafeagai le Dynaspeak e fesoasoani mo oe. Vili mai loa i le 09 255 6741, 255 6741, pe tana'i ane i le upega tafailagi infodynaspeak@twoa.ac.nz. Ua leva sa'i faalavelave, ua le iloa le mea fai, o le Friendly Loans le auaunaga e fai mea mafai. Le tamaitai o Agnes Towers Moore o le a tautua mo oe. 0800 799 799 o le tali o lou faamoemoe. Le Friendly Loans mo nonogatupe, Tuatusi 27D, Waiprera Avenue, Henderson. Ou te faatalofa i le tatou atunuu mai le tatou polokalame masani o le Aveto le Ola ia, i lenei foi aso, malo le soifua manuia. O le tusi lea Ioane 12, o le fuaiupu e 3 ia seia oo i le 5 e faapea, ua tago foi Maria i le litara o le uu nato tautele, ua ia uu ai vae o Iesu ma soloi i lona laulu, ua tumu ai le fale i le manogi. Ona fai mai lea o Iuta le Sekara, se a le mea na le faatau ai lenā uu manogi, ia maua mai se tupe tele ma avatu i e matitiva. A o le upu moo i le aso lenei, so o se mea e te faia mo Iesu e le maumau. O le, o le tala ua e masani ai i le taimi foi lea na i ai Iesu i le fale o Lasalo ma ona tuafafine foi lea o Maria ma Mareta, ua fai le latou talisuaga ae ua sau ia Maria ma le suauu manogi taugata ua ia uu ai ia vae o Iesu ia ma soloi i lona laulu. Ia o le mea la ua tupu ua manogi atoa le fale auā foi o le uu taugata lenei uu fai mai ai le tala a le Tusi Paia. A o le mea ua tupu ua faitio ai Iuta foi lea na faalata Iesu ma fai mai lana tala, Sole, maimau lenei suauu. A na ave lenei suauu e faatau, maua mai ni tupe se tele ua aoga e tufa i e matitiva. A, na, na e te iloa le tala a Iesu na fai. Ae ke iloa la, ia Iuta i le aso, o le mea lea na fai e, e Maria, o se mea ua maimau. Peitai iā Maria, o lana gaioiga sa fai, o le tapuaiga i le Atua. O le lesona foi la mo oe i le aso lenei, so o se mea lelei e te faia mo Iesu, ia e tauina le mea lenā o le tapuaiga. Atonu e tele nisi o lo o faitio i lou olaga, ia, tai pei o le mea foi lea o lou toaga i le lotu. Ia ua iloa isi tagata e toaaga i lotu ae i ai foi tagata e faitala faapea, oh, kama o agelu, ah, pei e ula foi lele ia te oe. O lau toaga i le lotu, o lau galuega lelei o lo o faia i le Atua e ala atu i le Ekalesia Kerisiano o lo o e galue ai. E i ai lava faitioga, le gata i lea o au taulaga, o au sefuluai, ia o lou tausi lelei o le faifeau na na avatu e le Atua e fesoasoani i lou olaga. Ae so o se mea lelei e fai, e le asa ma faitioga a tagata e fai ia te oe. Ia, o nisi foi tagata, atonu ua faapea ifo o latou loto pe a vaai i au mea na e fai, sole, ua maimau, maimau la mea na te fai, a na ave e tausi ai lana fanau, a na ave e faatau ai se meaai a lona aiga, ia pe sefe foi e fai se mea lelei mo lona aiga. E i ai lava faitioga faapena tagata. A o le upu mo oe i le aso lenei, aua e te amanaia faitioga a tagata i le mea lena e te faia ona o le suafa o Iesu. Aua foi e te le o vaai atu iā Iesu, ae o le Ekalesia lena na avatu e le Atua ma le faifeau na avatu e le Atua e tausia lou agaga, o i ina e faatino ai lou alofa ma lou agalelei iā Iesu, ia e tusa ma le mea ua ia faia i lou olaga. So, a faitio la ni tagata ia te oe, lau lou fia agelu, lau lou fia lelei i le faifeau, lau lou fia kama lima kekele. Ah, ia, o le mea sili na tāua, o le motive e te faia ai se mea lelei mo le Alii Faaola o Iesu. O le lui la mo oe i le aso lenei, aua le taofia le mea lena e fai, ma ia e iloa o le mea lelei lena e te faia, o le tapuaiga, o lou tausiga o le auauna a le Atua, o lou agalelei i le galuega a le Atua, o au taulaga ma sefuluai o lou fai, o le vaega o lau tapuaiga i le Atua. Vaai le mea Maria na fai, o se mea taugata, ae fai mai, na tauina e Iuta o le mea maimau, ae na tauina e Maria o lana tapuaiga lea i le Atua ua sasaa atu lona loto ia te ia. Ia, e oo lava i le fai mai le tala a le Tusi Paia mai Iesu, e oo lava i sina ipuvai ke foai mo le tagata i le igoa o le soo ona o Iesu, fai mai, e amanaia e le Atua. O le tapuaiga le mea lena. Le Atua e, ia, o matou tatalo lava e te faamanuia ia te i latou o lo o latou auauna ia te oe i so o se ituaiga gaioiga, fai ma tapuaiga e faailoa atu ai ia le alofa o lau afio ma le mea ua e faia i o latou olaga. Leai se isi mea e faatino ai, faatino ia matou gaioiga ma galuega, faailoa ai le agaga tapuai ia te oe. Faafetai Iesu. Amene. Tulou. Hallelujah, worship team pei ona i ai le tatou pese olioli i le Alii, ua faamaea atu ai le tatou polokalame lenei vaega o le aso o le Areto le Ola. Taumafataga faaleagaga lea mo tatou i le amataga o lenei vaiaso pei ona tatou i ai. Faafetai foi ma viia le Alii e ala i lana Afioga Paia ua mafai ona luluina mo tatou i le aso. Fai le ma faamalosiau mo le tatou i ai i tiute ma galuega, ia aemaise foi le tapuaiga nei a tatou matua, matua i maota ma laoa. Ke iloa ua aoga le Afioga le Alii mo tatou, aoga ia te oe, ua aoga foi ia te au. Toeaina fesoasoani pea le agaga paia o le Alii, faalautele lana upu folafola i o tatou loto. Avea le Afioga le Alii ia teu i o tatou loto. Sumalie foi ia te i tatou le upu a le Alii, ina ia mafai ona fesoasoani mo tatou. Taimi o le uati lea o toe 18 minute ta lea o le itula e 2. Aga o migoi mai ai le isi pito lea o lo o i ai nai tatou faasilasilaga lea ua i ai mo tatou. Fai tuuina atu mo le mafuta mai le tatou atunuu. Tatou faasilasilaga lenei, faasilasilaga muamua lenei mafutaga a Puapua le Motele i Salafai. Faasilasilaga nei faasilasilaga i suli uma o alo ma tama fanau o le afioaga o Puapua i Savaii o lo o alaala ma papaaao i Aukila nei ma so o se tasi e fia togi ia sana maa aua le tatou faamoemoe i le toe fausiaina o le malumalu tapuai le EFKS i totonu o le tatou nuu. O le a faia le tatou feiloaiga i le Otara Arts Centre i le aso 25 Iulai i le itula e 1 i le aoauli seia paia le itula e 5 i le afiafi. E manaomia lou auai mai tatou soalaupule ma faasoa ai. $50 le tatou resitala, manatua mai ma sau lafoga aua le tau amataina o lenei foi faamoemoe i le ava ma le faaaloalo tele. Faamoemoe o le a aulia atu ai lena aso tuupoina tatou feiloai ai i le alofa o le tatou Matai. Faafetai, sainia lenei faasilasilaga e le Failautusi ma le Laulau a le Mafutaga a Alo ma Tama Fanau a Puapua. Aua ne i galo sau tusi o le tatou vafilifili ma le tatou tusi asoga. Maua ai le tele o tatou faalupega Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o tatou talatuu mai Samoa, o alagaupu, o matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga ma liu, o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana o faaaloaloga. O lea ua faapauina nei le tatou tusi i le na o le $50. $50 le tau o le tatou tusi lea ua i ai, i tatou tusi na e lua o le Vaofilifili ma le Soga. Valaau mai le tatou telefoni o le 262 1593, 262 1593, pe te susu mai le tatou tuatusi o le 3436 Hopewell Avenue i Manukau. Tagai ane le shop radiosamoa.co.nz pe a fia oka ai sau tusi. Aiga Seumanu. I le ava ma le faaaloalo, ua laga ai se manatu o lenei aiga, o nofo ma matai aiga Sa Seumanu na taupuleina e faataunuuina i le masina o Iulai i le tausaga lenei. Ua faailoa atu, ua toloaina nei lenei faamoemoe mo le masina o Tesema i le aso 19. Tatou aiga uma o lo o alaala i Niu Sila, Samoa, Ausetalia ma nisi o atunuu ua le oo nofo ma saofai pei ona talanoaina mo Iulai, ae ua toloaina nei mo le masina e pei ona taua o Tesema mo lo outou silafia. Faafetai, o lo o sainia lenei faasilasilaga e le sao o le aiga ia Seumanu Tina, Seumanu Ana Teni, Seumanu Lafaele, Seumanu Ioane Wikilifi Ioane Tusani, Seumanu Vaosea a John, Tia Faafetai a John, Tia Sione Tolu, Ioane Liataua, Fono ia Tafaoga Faumuina, Pelesi Seumanu a Fauila, ma Ogatia Talosaga. O le tatou faasilasilaga mai le Team No Excuse Zumba, ua sau lava le malulu e atili ai lou maalili pe a e nofo i le fale. Ia susu mai i le Aso Gafua. Aso Gafua ma Aso Tofi e faia ai ia le tatou faaafu po o le tatou Zumba. O le tuatusi mo le masina, o le hall a le Ekalesia i Otara, AOG, o le a fai ai le tatou Zumba i le 32 Kelwyn Avenue na i East Tamaki i le 6:30. Faapea foi le Aso Tofi, o le a faia le Tepuke Hall i Otara i le 6:30. E leai se totogi o le tatou faamalositino, tatou feiloai ai. Mo le tatou Zumba lea, o le afiafi la lena nei, o le la faia la i le hall a le i Otara. le Assembly. O le afiafi nanei o le a fai le Zumba le ina le hall a le Ekalesia Assembly o Tara i le 32 Kewin Avenue East Tamaki i le afa le 6. A o le aso tofi la, o le a faia le Te Puke Hall i Otara. Nei te ua sese ai nisi o le tatou atunuu i o i Papatoetoe, le iloa toe faasao mai le tatou Zumba le fai le afiafi nanei e fai ai le hall a le Ekalesia Assembly of God i Otara. Faasisilaga lenei, faasisilaga taua mo le mafutaga sa Punaoa i Falealili, o lo alala ma papaao i Aukila nei. Ae ou te le i taiaina ao maugaloa ma tatala le taafi tulua. Le taafi tualua, lea na ifo ai ia le aso o le aiga sa Saumani, e muamua lava ona ou faatulou atu i paia o le atunuu, aua o le ua taoto i lagatonu, ia ma ua uma foi ona tuulaupua paia ma mamalu o Samoa, ma e leai lava se tasi e toe aveesea. Ae faasino tonu lenei faasisilaga taua i alo ma tama whanau o lenei nuu o Sapunaoa, o lo afio ma papaao i Aukila nei. O le a faataunuuina le aso 25 Iulai i le 10:30 i le taeao le nofoaga lea sa faataunuuina ai ia la tatou lotu faamanatu i le hall a le PIPC o Nehaga. Faamolemole le tatou mafutaga ma anatua mai sau taitai aua se tatou faamalositino faapea foi ia le tatou lafoga. O le naunau lava ina ia faamautuina ma faamausaliina pea le alualu i luma o le mafutaga aua lava si o tatou afiaga i Samoa ma Niu Sila nei. E i ai le naunautaiga maualuga, e i ai le manatu maualuga, tatou tala soifua, ma ia sopo atu i ai lou soifua ma lo tatou ola, tatou feiloai ai i le aso ua atofaina. Faia lenei faasisilaga ma le agaga faaaloalo o le Laulau-a-Fono ma le Komiti. Ia, nisi la o tatou faasisilaga amata mo lenei vaiaso le mafuta mai le tatou atunuu. Na ua mafai tuuina atu ia te oe ina ia e silafia. Taimi le uati le o toe 12 minute talu le itula e 2. Talu le itula e 2 taliu atu tatou faasalalauga. I le tofa Fogamua na te faauina le tatou tautua se paisi taimi le afiafi. Faatasi mai foi le afioga i le Ataua Savea L. Harrington Lavea. Ia aua nisi o tatou polokalame e pei ona i ai. Malo lava le galulue, malo foi le faamalosi le malu o le tatou atunuu. Talitonu na ua gaogao foi le auala ua lea ua tuua le aoga. E le se mea la se ona faavevesi ai le faasaoasaoa lau taavale, faautauta lelei tatou i luga lalatele. Tautuana ia le saogalemu. Tautuana mataala foi tatou ave taavale i nofoaga ma auala o lena e te agai atu i ai. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday! Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just O do fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso, mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Suga o fega whākau e lo kāwale fou maunga Max Ela. Se ga uka amilo i Aukilani. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e maua ai so se koaiga mag ma pau kaavale. A o le mea piko sili, e na o le 25 kālā le vaiaso le totogi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se T-Mag Wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren of Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Q Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. Samoa. Ia faafiafiaga mo le tatou atunuu e taualuga ai se tautua ma saunaga tietia lenei foi vaega o le aso. E momoli atu le agaga faafetai tele Samoa le tatou atunuu, ia mo le tatou mafutaga e pei ona i ai ia lenei foi aso Gafua, tiute ma faiva alofilima o lo o feagai ma outou. Faapea foi le tapuaiga nei tatou tama ma tina matua i maota ma laoa. Lea ua tapena mai le tofa ia Fogamua aua le faauuina o le tatou tautua. Ia ma le faamoemoe, o le a tatou toe mafuta le aso sa taeao i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi. Aua ne i galo le polokalame pei ona masani ai tatou i le aso sa taeao le toe tepa le aiga. Faasauni mai ai ma tapena mai ai taua foi le faasoa mai i le upu a le Atua, aemaise foi i totonu o tatou aiga, ina ia manuia o tatou aiga aua lava tatou feagai ai tiute ma faiva aemaise lenei atunuu o lo o tatou i ai. Ia, manuia lenei vaega o le afiafi, latou uma lava o tapena atu mo galuega le sifipo, e i le agalelei o le Atua. Faamanuia tele le Atua lenei aso, soifua ma ia manuia.